muliakan, bandum gurée-gurée geutanyoe nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, para guru-guru pembimbing yang setiap saat selalu siap menjalani tugas menyampaikan di atas apa yang telah diperintahkan oleh Allah dan selalu menyerukan apapun ajakan Allah untuk meninggalkan perkara-perkara maksiat. Tameudoa bak Allah kepada bandum gurée-gurée geutanyoe, beusabé dalam lindungan Allah, dalam maunah, maghfirah fid dunya wal akhirah. Selanjutnya, terima kasih kepada para panitia tabligh rutin di Kupi Nanggroe nyang sabe-sabe geutem peuingat, geutem peugoe geutanyoe dengan cara yang ada pada ureuëng nyan masing-masing, baik dengan secara lisan, secara tulisan, ataupun dengan cara apapun. Karena nyang tapeubuet nyoe bacut-bacut sapo geutanyoe mengamalkan perintah Allah, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Manusia yang baik adalah manusia yang beriman, yang senantiasa mau membantu orang lain untuk berbuat kebajikan dengan cara yang dimudahkan Allah pada ureuëng nyan, dan selalu saja mengajak orang lain untuk berbuat kesabaran dan tidak akan pernah mau dalam keadaan apapun membantu yang namanya kemaksiatan. Itulah tanda-tanda manusia yang akan mendapatkan najatan fid dunya wal akhirah, kelepasan daripada ancaman, baik ancaman dunia dan juga ancaman akhirat. Terima kasih kepada mandum para penasehat pengajian tetap, baik uroe ataupun malam, tiep malam, ataupun kegiatan rutin tahsin Al-Quran dan lain sebagainya yang selalu neubimbing lé gurée-gurée geutanyoe. Semoga para gurée-gurée nyan, para pembimbing, para penasehat tetap istiqamah dalam berbuat kebajikan. Terima kasih kepada hadirin muslimin muslimat, rekan sahabat, adik-adik, abang-abang banmandum, para handai taulan, dan para bunda sekalian yang telah ikut hadir walaupun dalam keadaan kurang nyaman dikarenakan ujeuen dan lain sebagainya, tetapi lé geutanyoe ka komit dengan i'tikadan jaziman, tajak beuet, ureuëng nyang ka ék jak nyan ka geuteupat pat mangat beuet. Ka geujak peuseutôt. Peu kheueh uroe ataupun malam. Tapi meunyoe sigohlom, gohlom tareumpok lazat, artinya nikmat mendengar, duduk dalam majlis yang diridhai lé Allah, yang dicintai oleh Rasulullah, meunyoe gohlom tarasakan ata nyan, nyan hék that. Tapi ureuëng nyang ka neupeufuih lé Allah, nyang ka neupeumudah urusan lé Allah, artinya geutanyoe hana teubebani lé, hana terikat lé dengan hal apapun. Bak malam beuet, geutanyoe taseutôp buet laén, lôn kujak beuet. Teukeudi hana lheueh buet lom, meunyoe ka tem peubuet lé awak droe, keusilahkan, meunyoe hana ka keubah, lôn keuneuk jak. Begitu beraninya kita mengambil sikap. Nyan pakon? Karena neuilka lé Allah dalam até geutanyoe, ka deuh bak geutanyoe pribadi hana keuteunangan nyang tarasakan deungon nikmat keuteuntraman nyang membawai keupada rahahnya jiwa, keucuali bak teumpat nyang lagée nyoe macam. Hana meucéh nyoe, adak bak teumpat laén. Masalah lheueh tajak geutanyoe hana muphom, nyan ka biasa. Nyang luar biasa meunyoe muphom. Meunyoe teukeudi lheueh jak, ho jak, kujak. Ho, hai kuduek jak inoe sidroe. Nah, teutôt di teh. Nah, trok keunoe teh teungi ngi, ngi, ngi. Nah, tapi aman. Nah, ngon tangieng-ngieng wie uneun takalon gob putra deungoe, jikée na kudu putra. Nah, aman keudroe. Tanyoe na nyang peunan ni. Na kelalaian tersendiri, tanyoe bisa menghibur diri. Ét karoh lam nyan ilée ka lagak. Ha, dang-dang. Hana jeuet lheueh tadeungoe biasa. Lheueh tadeungoe hai tapeubuet jeuet, teutapi hai tapeubuet nyan cit ka sabe-sabe meunan. Ha, nyan kon lé biasa. Sudah sangat terbiasa. Nyang gura lheueh tadeungoe jeuet teuk dan ék tapeubuet. Nyan luar biasa. Ha, nyoe tem bacut-bacut ka tateumé, hai barokon hai tajak. Uroe nyoe ka ék, alhamdulillah. Hana beuban tapi hana nyoe, hana jeuet, teunang geutanyoe. Ha. Ka deuh keuyakinan, walaupun geutanyoe hana tatinggalkan bahagian. Allah hana galak keu geutanyoe cit. Tajak tiek donya hana tapeureumeun sapeue, tajak cok akhirat tok. Geupeugah lé Allah Taala, "Bék dok. Akhirat penting. Persiapkan dirimu untuk akhirat, karena akhirat itu lebih penting daripada dunia. Tetapi ingat, wahai manusia, engkau jangan melupakan bahagianmu di dunia. Fala tatruk nasibaka fid dunya." Jangan engkau biarkan duniamu lewat begitu saja. Berarti tanyoe na cerita dalam dunia nyoe jatah. Cuman jatah nyoe bék salah kaprah. Bék sampai dunia ini menjadikan kita la'ibu wa lahwa. Dunia penuh dengan tipu daya karena permainannya yang selalu dapat membutakan mata hati manusia. Manusia yang hebat, dia tahu dengan hakikat dunia, dunia ini hanya permainan biasa, kitalah pemainnya yang janggal, kita dipermainkan oleh dunia. Nyoe janggal. Dunia ini tempat permainan. Nyang maén tho, tanyoe. Tanyoe nyang peumaén dunia. Artinya dunia ini kita yang mengatur. Sangat salah kalau kamu itu diatur oleh dunia, kamu dipermainkan oleh dunia. Nyan keuh nyan manusia yang gagal, gagal di dunia dan juga gagal pada hari akhirat kelak. Nibak malam nyoe, sebagaimana biasa, geutanyoe nyang gohlom na dalam grup, silahkan bergabung. Nyang ka na dalam grup, na neukirém link lé panitia pengajian, link nyan geupeugah, geuyue peugah bak lôn. Na lakée bantu bak geutanyoe, bék tanyoe mantong tareumpok simak, karena na saudara geutanyoe nyang memang hana mungkin geujak, jiôh kadang ataupun lain sebagainya. Artinya, tabagikan link pengajian, hana mesti malam nyoe. Yang namanya kebajikan, di mana pun kebajikan, maka ikutlah ambil bahagian. Kan sering tanyoe tabaca, nyan sebenarnya bacaan-bacaan nyang tanyoe baca uroe nyoe bak media, nyan ata nyang na dalam kitab. Nyan kan bahasa pujangga. Artinya bahasa nasihat yang awalnya yang mengatakan itu adalah nasihat para ulama-ulama sufi yang mengerti dengan intisari kehidupan. Nah, tinggal neupeugah, nyan haba nyan dasar haba Imam Syafi'i. Nah, di antara nasihat, wahai manusia, lakukanlah kebajikan. Berbuatlah baik di mana pun kamu berada. Carilah yang namanya kebajikan semampu engkau mencari dan kamu punya kuasa. Kalau seandainya engkau sudah tidak lagi melihat nilai-nilai kebajikan di depan mata, maka kamulah orang pertama untuk berbuat kebajikan. Teruslah berbuat baik, karena hidupmu kamulah pahlawannya. Hana ureueng laén Teungku nyang jeuet keu pahlawan dalam udép nyoe. Pahlawan kita itulah kita. Nah, jadi, tanyoe tamanfaatkan pemberian Allah nyang na bak geutanyoe, silahkan tabagi keu ureueng laén. Hana geusimak malam nyoe, kadang gobnyan mantong dalam kesibukan. Lam minét nyoe hana bisa geusimak. Poh 12 malam mantong ka abéh buet. Hai bèk lé tapeugah bak ureueng droeneuh nyang memang ramé ngon kadang media droeneuh aktif. Meubak lôn sendiri, nyang dit nomor HP lam HP teuh, na ureueng geu-Messenger kadang, ataupun geu-WA, geu-SMS, geupeugah, "Teungku, meunyoe teukeudi na link pengajian nyang droeneuh buat pengajian, lôn ureueng sibuk, jiôh dalam perantauan, teumpat lôn sinyal hana aman, hana göt len bak kamoe. Jadi neutulông kirém link jih." Sidroe ku link nyan tan kuteupue. Hai hanjeuet-hanjeuet dah, jeuet putak tom-tom memang bangai. Dan meunyoe kutu'oh link nyan pih ka brat acara droe. Dah hana tateupeue, hana. Lôn tanyong bak awak nyoe, nyoe na ureueng yue kirém link, peue teuma link nyan. Nah, awak nyoe tanyong link. Jeuet lihat dah HP keunoe ada kirém. Ho yue. Peuriksa droe ku nyang teuh link, hana goe tuléh. Nah, teuma tanyong brat-brat that, ibu, oh, teupeue that ngut. Nah, padahai teupeue ngut droe, tapeugah teupeue ngut lé gob. Geuyue kirém. Oh, watèe ka lheueh jikirém lé ureueng nyoe geupeugah terima kasih. Nyoe Teungku, hana jeuet lôn simak aju sidroe lakèe meu'ah. Jujur. Jujur gobnyan. Nyoe payah lôn ék ilèe bak teumpat nyang na sinyal, lôn jak download, eunteuk lôn treun, baru jeuet lôn peuudép. Seberapa banyak uang yang mereka butuhkan? Padum ribèe GB ya, paket nyang gobnyan butuhkan. Geujak download. 2-2 jeuem kadang saboh beuet. Geudownload eunteuk meulimong boh ubé-ubé sit paket geuh, geutreun geujak keurija. Geujak keurija lom, bak teumpat geukeurija geusimak. Yang jelas, kebaikan geutanyoe nyan tercatat bak malaikat. Itu nyang penting catatan lé. Geutanyoe nyang le tabagi kon beurita ulok-ulok bah. Na mie ipak kai cok peurumoh gob. Ha, mie agam kai upah peurumoh mie agam laén. Ha. Nyan geutanyoe nyang galak, han tareumpok tigon. Sibok taju. Tanyoe uroe malam sibok dengan mencari sesuatu sensasi yang banyak para penggemar. Sama aja Teungku lam dunia. Kalau kebaikan sudah tidak kamu dapatkan, maka ingat, kamu juga masih bisa melakukan kebaikan. Ilôn tugaih karena ka neujok peuingat, lôn peuingat, meunyoe ka geukirém link bak HP droeneuh ataupun nyang gohlom neutamong dalam grup, adakala gohlom neureumpok barcode grup, neutamong karena uroe nyoe Teungku, ata nyan hana miyueb, tapi lheueh maté itu sangat berharga. Karena kedua-duanya jariah, fahla na fahla jariah, dosa juga na dosa jariah. Salah sangat kalau orang selalu mengatakan yang ada dalam media itu adalah kejahatan. Nyan gura. Soe peugah bak media nyan kejahatan mandum? Memang yang namanya media itu sifatnya melalaikan. Nyang lalée nyan soe? Kon mandum. Nyan peureuté. Lagée keujadian beurojih dalam sejarah, artinya buku naseuhat, catatan kalam tinta emas Buya Hamka. Kan na saboh catatan gobnyan meunyoe tabaca bak buku gobnyan. Ada seorang pemuda, dia terheran-heran ingin berjumpa langsung dengan Buya Hamka dan dia menanyakan perkara yang memang luar biasa. Keheranan jih hana pat itulak. Meunyoe bahasa tanyoe, ibeudôh jih, ijak meurumpok ngon Buya Hamka, ijak peugah, meunyoe dalam bahasa tanyoe, "Hai Teungku meutuah, hai Buya, nyoe keuneuk peugah bak droeneuh kon, rupanya di Arab nyan meulimpah jai lonte." I Arab iwoe lonte ipuwoe beurita. Hireuen lé Buya Hamka. Oh, ka peugah ka, pesawat peue ka éh. Uroe ka jak ngon bot peue ngon kapai laôt. Padum goe na mutah geutanyoe. Memang teusangka. Nyan keuh hana kumayang lôn. Rupanya i Arab nyan kan, oh, nyang ka jak that jai lonte. Tanyong bajèe ku akhé-akhé keudéh, tapeuriksa jih mandum. Jih peugah. Nyoe tadron peugah. Nyoe han beutôi lôn kheun. Meunyoe i Arab nyan neujak peugah di Meukah, di Arab neujak peugah le lonte, lôn han beutôi. Pakon han beutôi? Ilôn ka lheueh kunyang keudroe ku na. Ramé, kok jai? Ka peugah bak kah jai, jai ku teumé. Geupeugah di lé geuh nyan, meunoe jih Teungku. Lôn geupeugah, ban lôn woe, idroe neuwoe i Arab. Neuwoe di nanggroe Islam. Lôn kuwoe i Amerika, nanggroe kafé. Karab abéh nanggroe Amerika kuwét-wét, meusidroe hana kurumpok lonte. Kiban cara idroe na neupeugah i Arab, kok jai awaknyan mandum neupeugah. Oh, nyan hana mungken. I Arab na, i Amerika leubeh. Soe peugah bak kah leubeh, ilôn kuwoe hana goe meurumpok meusidroe, meunyoe na ka kupuwoe keunoe keu cuntoh. Hireuen jih. Kiban cara idroe hana meurumpok meuinan, lôn idéh Arab kujak na. Geujaweueb lagèe nyan. Lam donya nyoe nyan meurumpok putra nyang taseutôt. Ya ka? Nyang meunan iboh? Ya. Apa yang kamu cari, itulah yang kamu dapat. Ijih, i aneuk meutuwah nyoe, ijak u Arab kon ijak ibadat. Memang ijak seutôt lonte. Di Buya Hamka geujak Amerika kon geujak mita lonte geuh. Na buet droe geuh, sehingga hana geurumpok seutôt. Lagèe ureueng geupeugah geujak keunoe u Aceh, bahkan geujak keunoe u Banda Aceh, geupeugah gawat that Banda Aceh tu nyan. Nyan teugoe gampông deh. Lagèe ék meuntô lebi-lebi, oh, hana lebi-lebi lé. Nah, awai. Lagèe ék meuntô geujak u Banda Aceh macam geupeugah. Ka pulan, ka pulen rusak that ka, ka meunoe, ka meudeh. Hana meutu'oh-tu'oh ka. Nyang hantom ta-eu uroe nyoe ka na i Banda. Memang nyang gak eu ata hana beureukat. Nyang ka nyoe ka hana tarumpok eu sapeue ka. Inoe lalée keurot. Artinya, ke mana pun kamu berjalan, kejahatan itu selalu ada. Lebih-lebih ini dunia. Dunia ini memang dipenuhi dengan bermacam kejahatan. Tetapi jangan lupa, di antara celah-celah kejahatan, masih ada kebaikan. Orang yang mengumpulkan kebaikan di dunia, rumit, pahit, susah, dan sangat menyusahkan. Kenapa? Karena nyan peureuseh lagée ureuëng peusapat batée cien lam krueng. Dan ilôn kujak-jak nyoe, lagée nyan ilôn program. Hai peue program? Ilôn hana rhot-rhot that seumangat. Nyoe lôn beudôh lôn jak, meuseu teukeudi tajak-jak keunoe banda, tabeuet-beuet meuseu inong bak kupi nanggroe, ataupun beuet barang kapat. Ureuëng pakat duek-duek ngon rakan sahabat dengan siapa pun saya mau. Bahkan na ureuëng peugah bak lôn, "Abiya nyan hana pun jak pabéh watée ngon awaknyan. Peugah kontrol mantong ipeungeut paih jak keu ipeungeut ureuëng nyan." Nyang geulap. Nyoe Pak Rohi. Ipeungeut tu. Teuma nyoe lôn ngon Mak Rohi, nyoe sawai keunong peungeut nyang peureulée tatanyong. Peue geuh nyan peungeut lôn, ulôn peurumpok peungeut geuh nyan. Karena dalam udeb nyoe meuawai-awai. Nyan teuduek ngon ureuëng nyan na ureuëng WA. Nyan biasa salah ngon. Pakon salah lôn nyan, nyan awaknyan. Meunyoe teungku jih até peungeut, meunyoe droeneuh hana neuthèe kai pasoe lé toke nyoe. Jeuet. Nyoe ma awai pasoe. Meunyoe jih ineuk pasoe lôn lé toke, nyan hana ithèe jih kai lôb lampang lôn. Tinggai kubuet ho kupuplueng galak-galak lôn. Tanyoe taduek lam donya nyoe, nyoe taék beuet oh. Nyoe, tanyoe ka taék beuet dari ho likot ureueng keunoe, nyoe ka keuék beuet ureueng. Ka geudeungoe, man ék na bandum. Na ureueng jak deungoe biet-biet, na ureueng jak lom pajan silap lom. Ya ka? Sik ladang sik urusan cuma. Ya. Nyang ka tiep malam tareumpok cuma. Duek itima, itanyong lom. Jak lhok. Ilhok akai teuh. Ha, tapeugah, tapeugah tu. Tetapi ingat, kita tidak pernah dikasih tahu oleh Allah dengan siapa kamu sedang berhadapan. Hana urusan tanyoe, hana geupareksa pih. Tanyoe tajalani tanyoe. Ilôn nyoe lôn duek-duek beurangkapat. Lôn pakat-pakat beurangkasoe-soe nyang tép, nyan kuniet ilôn lagèe ureueng piléh batèe cien lam krueng. Batèe lam krueng hai tapeudeungoe teungku. Beko tukang kueh, mantong dam tukang kot, euntak ngon bunoe seupôt, mantong mangkot gula abéh. Eupah jai batèe lam krueng nyan habéh-habéh memang. Anoe nyan habéh-habéh. Geubeudôh ureueng geujak piléh batèe cien. Peugah bak ureueng piléh nyan siat, "Bang, meunyoe neujak piléh batèe cien nyang ka lheueh meuikat, hana lam krueng, Bang." Nyang geujak piléh batèe, jak piléh batèe cien, meunyoe teukeudi geungieng batèe hana meuikat jeuet sôk kana bak-bak nyan han geucok. Batèe warna-warna na ikeue mata idéng lé ureueng nyan hana geucok bak teungku göt, hana meuikat tu. Man soe ikat bu. Soe ikat batèe lam krueng, meunyoe na batèe meuikat nyan tajeuet cok. Tinggai tagok. Teuma tacok ju ilèe, batèe lam krueng hana taturi tah batèe cien ngon tah batèe krueng. Iduek jih lam krueng, nyang tah batèe cien ka hana taturi. Kiban cit, ateueh nama yakin até, até tangieng beda bacut, cok pasoe lam kéh, pasoe lam pang, pasoe lam plastik, wow. Padum uroe, padum boh umpang, padum ploh neuk, padum boh reugam, ék taangkot, angkot aju hana soe that. Dan watèe ka tapuwoe u rumoh, nyan gohlom teuntèe, gohlom jeuet keu cien. Teuh takalon batèe itam meunan ataupun putéh, mirah meunan lagèe tanoh. Ka lheueh tarhah, teuh takalon meunyoe teuh lulu batèe cien jameun nyan kan mé sentée. Ha, cok sentée lhok, meunyoe tumbok gagah. Cok puwoe. Ha, teuka trok keudeh u rumoh, tasah lé. Nyan bak tasah, salah-salah tasah, kon batèe masah. Ha, ukai ateueh meukilat. Langsong iteubiet ceumpaka madu. Teulheueh lé. Teulheueh kèe. Abéh batèe, abéh listrik, ka lheueh tasah, ka göt keudeh tasah. Óh watèe talhok, mantong lagèe ie krueng. Mantong ka rugoe nyan. Saboh umpang batèe tapuwoe lam krueng, gohlom teuntèe sineuk batèe cien. Nyang galak geutanyoe batèe meuwarna le, nyang jeuet keu cien kon mandum. Andai kata le nyang iteubiet warna, jeuet keu batèe cien ka hana taikat mandum. Teukeudi ék taikat mandum, ka hana tasôk teuh sigoe sôk 100 neuk. Nyan kon talha bak igoe teuh. Habéh cit. Nyang jeuet keu batèe cien kadang sineuk, dari sikhan umpang nyang jeuet sineuk. Nyang jeuet keu cien. Nyang taikat lé geutanyoe. Man meunyoe lheueh tasah hana jeuet keu cien, ho tamé hana geujak keubah lam krueng. Ka hék gata bangai hana warna, geukot bak that gak puwoe lam krueng, sayang geuh. Nyan bangai geuh. Kiban cit, nyang hana jeuet keu batèe cien hana payah lé puwoe krueng. Peuduek bak seurayueng, nyan musém ujeuen jeuet tapeuduek, hana lé ié geuh. Kadang na péng ukeue tapeugah rumoh, ka hana payah bloe batèe, ada nyang saboh umpang. Ha, tacor nyan ju ilèe. Ha. Meunan cit nyoe nyang tanyoe pakat-pakat nyoe. Nyan putéh mandum. Hana, ku ilôn dah kupiléh batèe cien, nyoe ureueng droe kukuniek keu batèe cien. Nyoe dah kuasa sah. Nyoe kupeudeb geurenda, kucok, kukheun ong keurusong, kupleue lé. Kadang-kadang lheueh tapleue, katan warna. Hék takeudeh tapeugah dari poh 8 taduek poh 3 tabeudôh. Poh 3 malam. Kiban teuma ka hék tapeugah, "Oh, biar ta-eu lom lé." Nyan kon batée cien, batée krueng. Kadang cit batée gunong. Hana pat, hana pat, hana pat teuntée. Tapi hana bah-bah. Nyang taneuk peugah, tidak ada manusia itu yang rugi. Makhluk Allah hana rugoe geupeugét lé Allah Taala dalam dunia nyoe. Apapun bentuk makhluk itu, boleh tak boleh dekat dengan geutanyoe, bermanfaat tidak bermanfaat bagi geutanyoe, yang jelas semua makhluk itu ada manfaatnya. Inilah di antara sebahagian yang kita dapatkan daripada sekian banyak ribuan kisah unik, landasan pemikiran-pemikiran ureuëng-ureuëng awai untuk mencari kebenaran yang disesuaikan dengan cerita yang sebenarnya, artinya kisah yang ada dalam Al-Quran, pengakuan dalam sabda baginda Nabi, dan juga asar daripada para sahabat yang sudah tercantum di dalam perjalanan Isra dan Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi geutanyoe nyan jai that neukalon. Dari awal mula trok u donya sampai na hijrah beberapa kali dan hijrah Nabi tertinggi, artinya perjalanan untuk meniti, mencari jati diri yang sebenarnya. Kon awai Rasulullah hana geuteusoe droe, tetapi Rasulullah meutamah mantap dalam berdakwah. Setelah Allah memberikan senjata paling ampuh yang tidak pernah Allah berikan kepada nabi-nabi yang lain, kepada umat-umat yang lain, kecuali neupeukhuseuh lé Allah hanya khusus kepada Nabi Muhammad dan juga umatnya. Nyan kejadian bak Isra dan Mi'raj. Artinya, tanyoe sering tatanyong-tanyong. Teuma lheueh tatanyong lé ureuëng jaweueb pih bermacam-macam jawaban. Yang telah menjawab itu punya alasan masing-masing. Bukan hanya sekedar menjawab tanpa alasan. Mandum na dalil. Sebagaimana tanyoe na tapahami dalam kisah-kisah nabi laén. Allah Ta'ala tieb ka neuciptakan nyan biasa berurutan. Hana meunoe singoh lagée jih, óh lheueh keujadian laén lagée laén lom, kon. Tetapi yang biasa sunnatullah, Allah Ta'ala menjadikan secara tertib. Contoh, Nabi Adam Allah Ta'ala ciptakan hari Jumat. Dan Allah meniup ruh kepada Nabi Allah Adam juga Jumat. Geupeutreun u bumoe Jumat. Neuteurimong doa Nabi Allah Adam oleh Allah Jumat. Dan Allah mewafatkan Nabi Allah Adam pada hari Jumat. Allah tidak mengizinkan beliau berada di dunia. Allah mengangkatkan beliau ke langit juga hari Jumat. Man Nabi tanyoe kiban? Nabi tanyoe dalam sejarah yang kuat, kisah yang kuat daripada para ahli sejarah yang bahwa Nabi tanyoe Nabi Muhammad lahé Isnin. Nabi hijrah selalu dalam hari Isnin. Oleh nyan, kejadian-kejadian besar yang Allah Ta'ala berikan kepada Nabi Muhammad Isnin. Artinya, uroe jih uroe Senin, buleuen nyan hana meudendai. Wafeuet Nabi Isnin. Cuman, Isra Mi'raj Nabi nyan pajan? Senin. Artinya, pada malam Isnin dan bisa dikatakan Isnin. Karena Nabi berangkat pada sepertiga malam. Nah, berarti poh 12 lewat lah. Poh 12 lewat neubeurangkat, nyoe tapeugah singkat. Nah, ata ka tateupeue, taulang bacut. Karena Isra dan Mi'raj nyoe tanyoe hana wajéb pareksa kiban cara keujak. Geuyue meuiman sagai. Ka patéh, Tuhan. Meunyo ka patéh, alhamdulillah, hana ka patéh, hana that masalah. Memang mirah babah ka teungoh lam nuraka sagai. Ha? Jadi, Isra Mi'raj nyoe hana geuyue pareksa. Hana geuyue pareksa beudetil. Bagaimana? Karena kita tidak akan pernah mampu mengukur perjalanan itu. Hana mungkin. Hase deh. Hana ileumèe teukeuna. Makanya dalam ayat yang menceritakan berita Isra dan Mi'raj, Allah Ta'ala memulai itu ayat setelah basmalah, bacaan pertama, "Subhanalladzi asra." Allah memulai dengan kalimat "Subhanalladzi asra". Subhana. Kenapa dimulai dengan subhana? Kenapa tidak dengan kalimat lain? Ini pertanyaan yang wajar dipertanyakan. Sama dengan yang tersirat, yang terkandung, yang terpahami, yang tidak tertulis dengan tulisan tangan, ataupun yang tak terbaca dengan catatan yang ada di kertas, yang bisa dilihat oleh mata, yang bisa didengar oleh telinga, ada yang sangat mendalam daripada kalimat subhana. Apa arti subhana? Maha Suci. Nyan teugeukheun Maha Suci tanyoe hana hak uko jiboh. Teuma nyang jeuet jawaban tan. Karena jawaban itu iman. Yang namanya jawabannya iman, kita tidak berhak menanyakan. Cuman kita dipaksakan, geuyue geuarahkan, geudoktrin. Kamu yakin tidak? Nyan sagai. Meunyoe hana yakin, nah pertanyaan, kenapa kamu tidak yakin? Kalau ini kamu ragukan, terus yang mana yang bisa membuat dirimu itu aman? Jawaban apa yang kamu butuhkan? Bukan iman yang salah, akal kita yang bermasalah. Bukan agama yang tidak relevan, tetapi kehidupan kita sudah salah kaprah. Nyan masalah. Bèk peusalah agama. Hana mungkin agama nyoe salah. Karena meunyoe tapeusalah agama, salah Allah. Nyan lagèe haba-haba lawét nyoe keunan. Ha, teuma teuka tapeugah ata nyoe teuka ipeugah kompanya, keu sapeue nyoe peugah. Meunyoe awaknyan lumpu jih, tanyoe sapeue nyoe peugah. Ha. Gurang. Seolah-olah kan dunia ini hanya mereka-mereka. Kita-kita bagian ambo lam udang lain ka pitieng semua. Awaknyan nyang nyoe eungkôt, geutanyoe eungkôt mandum. Kan meunan. Jadi geutanyoe uroe nyoe nyang tameudawa sabe-sabe hana habéh-habéh pakon. Kenapa kita selalu saja tidak mampu menerima sesuai yang telah diperintahkan? Berarti tanyoe kekurangan. Kekurangan etika, kekurangan moral. Nyan lagèe haba tapeugah jameun kan, kita semuanya telah gagal memahami inti-inti yang ada dalam Islam. Dakwah Rasulullah, misi daripada agama Islam, visi dan misi Islam sudah tidak lagi tertanam di dalam jiwa kita yang mengaku Islam. Akhirnya, ujung-ujung tanyoe merasa hana aman dengan Islam. Nilai paling luhur, nilai paling tinggi daripada kesempurnaan iman adalah takwa yang sangat engkau rasakan di dalam jiwa, yang sangat dalam, di dalam lubuk hatimu yang paling dalam, dan engkau tidak akan pernah bisa menukarkan dengan benda apapun. Takwa dapat karena iman. Iman kuat dengan pengamalan Islam. Pengamalan Islam bisa dalam keadaan sesuai dengan aturan kalau kita paham dengan ilmu agama. Lengkap semuanya, tanyoe dapat bonus takwa. Takwa nyoe hasil kombinasi iman, Islam, ilmu, dan lain sebagainya, meureumpok takwa. Takwa sifat khas. Khalqun. Kehidupan. Kehidupan, pergerakan nyang neubri lé Allah Taala. Lagée ureuëng tanyong, na beda adab ngon akhlak? Beda. Adab ngon akhlak na beda, na ureuëng kheun hana akhlak sagai kah. Ladôm geukheun lé ureuëng laén, hana adab kah, ulok-ulok kah. Keu hana adab, adab lawan bahasa Aceh yang sesuai dengan, yang berlawanan dengan hana adab, ulok-ulok. Nyoe ulok-ulok nyan, bak geutanyoe takheun ulok-ulok. Tapi meunyoe takheun idéh lam noe ulok-ulok nyan, takheun dah ulok-ulok kah? Nyan cit lam noe. Pakon ulok-ulok nyan lagon. Ngon pih-pih asam. Ha, ni ureuëng droen han debu cit. Daya kheun keu awak daerah lam noe, that ulok-ulok kah? Nyan na beungéh nyan cit. Ha, buka kheun keu ulok-ulok kah? Wah, asam sunti laén. Dipike lé awak nyan bahasa. Dai tanyoe nyan hana pat tak masalah, ha. Bék tameudawa ngon bahasa gob, bahasa tanyoe pih kapah that. Tanyoe tapeugah haba nyang phom-phom droe mantong. Nah, bék tapeusalah bahasa gob, gob meunan bahasa, meunan phom. Nyang keujeuet gata leumbut nyan, kon bak ureuëng, kon bak ureuëng deungoe, bak ureuëng peugah. Nah, bak ureuëng nyang ka lagée nyan bahasa, gata deungoe tanyoe hana pat, dah, jauh lé. Nah, nyan hak tapeudupai nyoe. Nah, gari Aceh Rayeuk ngon gari Bireuen. Nyan hai cah. Nah, meunyoe teukeudi jak kheun, tak kheun inan Aceh Rayeuk. Polisi pat. Na imé gari, nyan ureuëng gampông teubiet, ngon peue jak ngon teungoh. Tapi meunyoe idéh Bireuen takheun polisi imé gari, nyan jalan bui, lorong nyan. Keu ureuëng salah. Putéh tapak, itilap-tilap, itu. Gari nyan borgol. Daerah Pidie, meunyoe ureuëng neuk jak rhom boh kayée nyang mantong icong bak, geukheun jak rhom. Ataupun jak geulawa. Tajak u Nisam, ho keuneuk jak, kunak soh boh plang woe boh. Jak soh wai. Tidak nyang bawa Nisam nyan, awak Nisam nyan. Mana kau kuak soh boh plang? Nyang bak geutanyoe ikheun, tacok jaroe jangan na kumong. Na kumong jaroe. Ka geulawa nyan ureuëng nyan jak soh. Maka ka meunan bahasa, bék nak tanyong malum lom awak Jeunieb. Ha, ilong ureuëng Jeunieb, ureuëng Bireuen. Cuman lé geutanyoe, nyoe bahasa nyoe, nyoe geuyue pahami. Nang keujeuet han jiôh tanyoe deungon ilmu. Walaupun geutanyoe han sempat lé tapelajari satu-satu kalimat nyang lagée geuduek ureuëng dalam pesantren. Peureulée ureuëng dalam dayah untuk memahami ini kalimat. Geutanyoe nyoe ureuëng Aceh, tanyoe ureuëng Indonesia, tanyoe ureuëng Asia, tanyoe ureuëng Ajami, kon ureuëng Arab. Kita tidak paham dengan bahasa Arab. Ada kalimat-kalimat tertentu dengan pemakaian tertentu. Miseu lagée contoh, "Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Nyang taneuk peugah lam. Nyoe kalimat lam nyoe. Meutuléh lam Quran, "Lam yalid wa lam yulad." Peue makna lam? Lam nyang lam dipoh mim iyup ateueh baréh lam, lam dalam bahasa Arab, di saat kita terjemahkan dengan bahasa kita, maknanya tidak. Hana. Óh lheueh nyan na lam saboh treuk nyang geuboh nan deungon lam rampagoe. Ha, lam aléh ladôm ureuëng kheun. Meunyoe lôn jameun óh watée kubeuet ie meulasah, tibeuet aléh ba, kon lam aléh. Ha, watée ka taturi rampagoe barô geupeugah, nyan lam aléh. Kiban lam aléh, hi rampagoe. Nyang mangat geuteusoe lé ureuëng lam rampagoe. Pakon geukheun lam rampagoe? Hi rampagoe ngon plah-plah pineung ureuëng jameun. Ha, meunan jih. Ha, tinggai geucupet. Ha, geubuka geucupet. Lagée model kakak tua. Nyan lam nyan. Peue makna lam nyan? Lam nyang lam alif nyan peue makna? Tidak. Tapi meunyoe lam biasa, lam mata kawé geukheun. Ha, lagée beuntuk mata kawé, nyan maknanya bukan tidak. Ada bermakna sungguh, ada bermakna karena, dan lain sebagainya. Pakon meunan teuma bangsa Arab? Nyan sama lagée geutanyoe watée nyoe. Nyan awak Arab meunyoe deungoe bangsa geutanyoe kon pungoe. Salah-salah hai teuho. Nyan ban Jawa. Geutanyoe peue cukôp le basa kan? Tanyong lé ureuëng bak geutanyoe. Kiban. Hom. Nyan hom nyan jawaban keumalasan. Peumakaian hom nyan, bu, hana gét sinyal. Ha, tanyoe teungoh hana nyaman. Kiban ka, hom na bunoe. Nyan tiep hana teungoh nyan, nyan tu'um yok-yok. Ha, nyan buet peue laén ju, meutah laén lom. Nyan hana peue tateumanyong, bit that tateumanyong. Masalah. Ha, berarti nyan na masalah. Meunyo ka ikheun hom ka jak-jak laén. Meunyo bit takarab meulanggar HAM. Nyan masalah nyoe. Kiban, hom. Kadang nyang bawa laén nikah kiban, hana kudeungoe. Na sama hom ngon hana kudeungoe. Nyang jeulaih hana jawaban ka. Masa contoh meunoe. Nyoe tanyoe taneuk jak bak khanduri. Ka lheueh taduek ka bunoe ka hana soe meugerak-meugerak. Tenda-tenda karab ilheueh. Ta-eu lé jeuem. Na tajak boh hana, hana tatot. Uroe ka seupôt meukeuleubueng ka tatanyong sidroe-droe. Hai, nyoe jeuem ka seupôt. Na jak boh hana. Ikah kiban ka jak boh hana. Hom. Ada yang boleh ikah kiban? Hai kujak. Hai kujak. Ada yang boleh ikah bagi ban? Kajak kah Yuli. Nyan lhèe droe ureueng meusidroe na soe beudôh. Nyang hom hai beudôh. Hana kujak ilong hai beudôh. Kajak kah Yuli. Iji dua na masa kerai. Nyang kubé buet nyoe barô, nyoe barô lhèe boh. Na lom. Kiban kah kajak? Uu lé. Ya ka? Uu lé. Kadang nyang bawa laén lam hai ramé teutabak. Ikah kajak? Jak treuk. Ha. Kajak ikah? Hai jeuet cit. Nyan jeuet cit insya Allah. Ha, insya Allah tanyoe. Kajak ikah? Hai jeuet cit. Hana ikhlas nyan berarti. Nyan meunyo ikheun jeuet cit meucen. Teutateuh nyang boleh ikah kajak. Ilong nyang keunong hana kujak. Ho ikah kajak, hana urusan kah. Nyang meunyo bit nyang karu lom tu. Na tatanyong lom ikah kajak, hana urusan tu. Ataupun hana undang tu. 30 droe ureueng, 30 boh jawaban yang berbeda, kalimat yang berbeda, tapi kesimpulannya seorang pun tak bergerak. Jawaban sama ngon hom jih di. Hom phon. Jadi bahasa lam artinya tidak. La juga artinya tidak. Beda dua, na beda. Pat beda? Kalau jawaban tidak dari kalimat lam yang na mim, lam dipoh mim, lam dipoh mim ateueh baréh lam, yang makna jih tidak, tidak yang bagaimana? Tidak sekarang. Mungkin ke depan bisa. Nyan pemakaian jih. Meunyo lam, nyang lam rampagoe, istihalah wujud. Meunyo dalam bahasa Arab, nafi deungon lam. Na geukheun lam peujazam, meunyo kamoe ureueng beuet nyoe ureueng droe na ureueng pesantren. Nyoe meunyo bit tapareksa, haba mantong haba thot. Nyoe meunyo tapareksa bandum kurusi nyang duek-duek nyoe, nyoe awak plueng hidayah bandum. Hana peue neujak peurupa-rupa droe kuturi. Walaupun hana sapat tabeuet. Inong agam nyoe tanyoe nyoe ureueng peungeut teungku. Ha? Ha. Bagian peugala kompor di. Ha, bagian trok gurèe gampông peubloe. Ha. Dudoe ka gada-gada. Yang jelas tanyoe ka hana lé dayah. Tapi nyoe nyang ék-ék nyoe, tanyoe na dasar. Oh, keu balai pengajian di gampông. Yang jelas kita pernah hadir dalam lembaga nyan, han teukeujot-teukeujot that. Meunyoe lam geukheun imkan wujud, meunyoe la istihalah wujud. Watèe takheun lam yalid wa lam yulad, Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Kiban maknanya geutuléh ngon lam, fungsi pemakaian lam imkan wujud. Arti imkan wujud hari ini tidak. Watèe geukheun imkan, mungkin terjadi pada masa yang akan datang. Pasti terjadi ataupun tidak, nyoe hana jawaban cit. Yang jelas mungkin terjadi. Akan terjadi. Hari ini Allah tak punya anak. Ke depan gimana? Nggak tahu. Berarti meunyoe hana tateupeue, jawaban jih hana konkret, nyoe tanyoe hana jelas dalam, peue nan ni, bacaan yang pertama. Qul huwallahu ahad. Allah itu tunggal. Qul huwallahu ahad. Katakan olehmu, wahai Muhammad, Allah, Tuhanmu, Tuhan semuanya, yang telah menciptakan kamu dan menciptakan semuanya. Allah itu tunggal. Bukan satu, tunggal. Meunyoe satu, lagèe nyoe, toh jeuem saboh. Nyan takheun saboh, saboh, nyoe lagèe nyoe. Tapi untuk jeuet jeuem keu saboh nyoe, nyoe jai that bahan gui dalam. Na atom, na buso, na nyoe, na jih nyoe lagèe glah nyoe, di nyoe hana teupeu-teupeu tan nyoe kai peusapat nyoe ka jeuet keunoe. Tapi Allah tidak berjuzuk. Allah bukan makhluk. Ahad namanya. Na lam. Ha. Nyang ka jeuet tidak, meusti teukeudi takalon lam Quran, nyoe taneuk peugah treuk subhana. Po duka. Ka trép jak jiôh. Nanti petri lah. Jam berapa tu? Aneh. Teungoh ko. Oh my. Putra aku peugah ni. Oh, na lom. Antara lain, wa ilahukum ilahu wahid. Wa ilahukum, Tuhan kamu. Wa ilahana wa ilahukum. Tuhan kamu, Tuhan kami, Tuhan semuanya. Ilahukum ilahun wahid. Wahid itu maknanya apa? Satu juga. Ahad, satu. Wahid juga satu. Pat beda sa nyoe ngon sa jih. Meunyoe A B C ka jeuet lah. Na A ubeuet, na A rayeuk. Man meunyoe sa, na sa ubeuet sa rayeuk. Angka. Angka itu tidak ada istilah kecil, besar ataupun kecil. Meunyoe kon sa dua, meunyoe kon dua hom, kiban galak kah lah. Yang jelas angka itu sudah jelas. Memang lagèe nyan. Beda. Beda pemakaian lom. Meunyoe ahad, tunggal. Pemakaiannya di mana? Karena lé para kafé-kafé nyoe watèe Nabi geutanyoe ka neuwoe dari Isra Mi'raj, meurumpok ngon peureuté abu-abu limpap tu. Hai Abu Lahab, Abu Limpap. Ha, Abu Lahab, Abu Jahal. Han teuteupeu-teupeu abu tu. Ha, kamu balu-balu na. Ina nyang Muhammad, nyang droe ka peugah le that macam ka peugah. Tuhan droe keuh nyan. Allah nyang ka peugah kah Tuhan. Sebenarnya, dan droe keuh ka peugah na ka kalon Tuhan. Tuhanmu itu bentuknya bagaimana, sebesar mana, dari bahagian apa dan terjemahkan pada kami dengan bentuk yang nyata yang bisa kami cerna dengan nalar, mata, dan lain sebagainya. Watée neujaweueb lé Rasulullah, le macam neujaweueb di ateueh nyang neupeurunoe lé Jibril. Meunyoe ureuëng meuiman nyang teumanyong neujaweueb, karena Nabi geutanyong lé para sahabat bak Rasulullah, "Ya Rasul, na meurumpok droen deungon Allah?" "Na." "Secara langsung?" "Beutôi." "Ara'aita Rabbi?" "Naam." "Adakah engkau melihat Allah?" "Ya." "Kaifa ra'aita? Bagaimana engkau melihatnya, wahai Rasulullah?" Nabi menjawab, "Ra'aitu Rabbi bi'aini ra'si." Aku melihat Allah dengan mata kepalaku. Berarti, óh watée Nabi neukheun lôn, lôn kalon Allah, saya bertemu dengan Allah dan saya melihat zat Allah, bukan dengan alam mimpi, bukan dengan alam rasa, bukan dengan hayalan semata-mata, membayang-bayangkan dengan meraba-raba. Tidak, saya melihat Allah dengan mata kepala saya. Berarti Nabi berjalan dalam keadaan sadar. Karena na ureuëng teumanyong, Nabi geutanyoe geu-Isra Mi'raj. Ureuëng ka geupatéh Nabi geu-Isra Mi'raj. Yang menjadi pertanyaan, nyang jak soe? Hai Nabi jak, ka beutôi. Jak tuboh ataupun jak roh? Kiban jak roh, hanya ruhnya yang berjalan. Jasadnya tinggal di pembaringan ataupun zatnya tinggal tetap pada tempat semula. Watée Nabi neujaweueb, "Aku melihat Allah dengan mata kepalaku," berarti Nabi berjalan secara utuh. Sadar Nabi geutanyoe. Sadar, beutôi-beutôi sadar. Karena na ureuëng nyang peugah, na sebahagian daripada kelompok, tapi kelompok ini salah dan sangat salah. Mengingat dengan waktu yang sangat relatif singkat, yang sangat cepat, secara nalar pikiran manusia yang waras, tidak mungkin bisa tercapai target. Han trok. Masa perjalanan poh 2 ataupun perjalanan poh 3, takheun lah poh 2, dakala iteungoh 3. Poh 5, bahasa tanyoe 2 jeuem iteungoh. 3 jeuem takheun. 3 jeuem. Ka trok geujak, ka trok geuwoe. Kon u luwa nanggroe geujak. Bah hana nanggroe. Kadang hana geujak. Mi hana geujak, Nabi hana mungken geupeugah. Jadi na ureuëng peugah, nyan nyang bisa berjalan lagée nyan, nyan lumpoe. Ataupun hayalan. Lagée geutanyoe tawoe gampông, nah, inoe taduek. Inoe taduek, inoe bak kupi nanggroe, tayoe taneuk woe gampông. Nyan lam minét trok tawoe. Lam minét nyan trok tawoe, trok tabalek. Hana woe-woe gampông, di tengah ureuëng hana kawoe. Kalau kuwoe lom, pajan mata kita gampông. Kalau kukalon, hana nyang beda. Nyan itu tangieng gampông tu, ata tangieng tajak jameun. Sehingga hana tawoe-woe, tangieng dengan bayangan. Nabi ka lagée nyan. Nabi neujak biet-biet. Neupeugah Rasulullah, "Saya melihat Allah dengan mata kepala saya." Geutanyong lé para sahabat, "Kaifa huwa?" Kiban Allah? "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir." Allah ada, Allah wujud, tapi Allah tidak pernah sama dengan bentuk makhluk apapun. Allah na, tapi Allah hana sama dengan makhluk. Makhluk ta hana sama. Ngon makhluk mana saja Allah tidak sama. Kenapa? Karena Allah bukan makhluk. Beda wujud Allah dengan wujud tanyoe. Wujud Allah, wujud zat, wujud kita, wujud ijad. Allah jadi karena memang ada. Dirinya Allah memang ada. Sedangkan kita makhluk ada setelah diciptakan oleh Allah. Tanyoe makhluk geupeuna. Allah kon makhluk. Memang Allah Ta'ala zat yang zatil wajibil wujud. Beda tanyoe. Tanyoe nyoe makhluk. Yang namanya makhluk, yang tah makhluk. Yang kon Allah, mandum makhluk. Sehingga Allah Ta'ala hana saban meusaboh makhluk manapun. Baik makhluk langét, makhluk bumi, dari jameun hingga deungon uroe nyoe, baik dalam dunia ataupun singoh di alam akhirat, tidak pernah, tidak akan pernah. Nyan ka jeuet. Lam yalid wa lam yulad. Peue makna lam yalid wa lam yulad? Ditulis dengan kalimat lam, tetapi makna yang dimaksud di dalamnya adalah la. Berarti mubalek Quran Nabi ya? Hana. Baca lagèe thot. Dan bèk kaya balek, icak kali geulanteue. Enteuk kana sama dia model baru dia. Kam daleh lôn tukang peurunoe, hana kuyue lôn. Geutuléh lam. Makna yang terkandung di dalam la. Dari dulu, dari awal hingga akhir, peue makna dari awal hingga dengan akhir, la awwala liwujudihi, wala akhira liwujudihi. Qidam, baqa, wujud. Wujud Allah, wujud zat. Bentuknya gimana? Tidak ada dalam bentuk. Kenapa? Allah bukan makhluk. Yang namanya makhluk itu adalah zat ciptaan. Yang namanya zat berarti benda. Yang namanya benda berarti dia itu terbentuk. Kiban bentuk, terserah, Allah ka lagèe nyan. Pajan kana Allah? Allah bersifat dengan qidam. Kiban makna qidam? Qidam, makna daripada qidam, la awwala liwujudihi. Meunyoe bahasa jameun watèe taduek i gampông, teumayak-mayak lôn. Satu wujud, artinya ada Allahu Ta'ala. Dua qidam, seudia Allahu Ta'ala. Nyang ladôm tanyong ikot. Dua qidam, artinya cit lam kana Allahu Ta'ala. Cit lam kana. Idroe kukuak lop kamus, hana kutupat, hana kuteupeue makna, entat ngon singoh cit. Cit lam kana. Nyan nyang tatanyong bak ureueng tuha, ngon pluek ranup gohlom. Iya nyan pih hana geutanyoe peugah ma ureueng tuha lé that teumanyong ka beureugén. Geupruh ie ranup teumuka. Ngon boh pineung gohlom. Ka kheun lagèe lôn yue. Bèk le that peue ka tanyong desya. Tanyong mangka geuba desya tanyong yue. Teuntèe hanjeuet na. Ha, hanjeuet piye-piye ureueng barang-barang. Ha, nyan pembunuhan karakter. Ha, jadi ureueng teumanyong nyan teuh respon. Meunyo hanjeuet tajaweueb, berarti santun bangai. Bukan ka masalah-masalah, berarti tak payah meurunoe lom, ke mana? Sabab tanyoe pih hana tajaweueb mandum. Cit lam kana Allah Taala. Tapi até geutuléh lam kitab, peue makna kitab? La awwala liwujudihi. Peue arti la awwala liwujudihi? Tidak ada yang mengawali terhadap adanya Allah. Artinya, tak ada apapun sebelum Allah Taala ada. Itanyong lé ureueng, pajan kana Allah? Meunyo tatanyong pajan kana Allah, lé ureueng tuha nyoe hana geutanyong jaweueb, geujaweueb cit lam kana. Cit na geupeugah. Nyang kutanyong bak droen na. Nyang na nyan pajan? Cit na hai bangai hai. Ka geubangai deh. Mat ka geubangai meunyo teukeudi bidah tatanyong ngut ju beutôi nyan. Ya teuh ngut nyan teungiek-ngiek ju. Lheueh teungiek-ngiek meusodo ju seumaloe ai gudah na geupeugah lé ulèe. Geupeuleuem pajoh ya eh ju. Ha, biasa. Arti qidam la awwala liwujudihi. Dalam Al-Quran, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bak surat Al-Hadid. Huwal awwalu. Man nyan sifeuet 20 nyan na dalam Al-Quran? Na. Maknanya geuterjemah geupeuduek dalam kitab. Sifeuet 20, bak Allah Taala na ban 20. Man 20 boh sifeuet Allah? Kon. Padum boh sifeuet Allah Taala? Ubena sifat kesempurnaan yang bisa engkau bayangkan, engkau lihat, engkau membaca, dan lain sebagainya. Atas nama kesempurnaan semuanya milik Allah. Jadi kan 90, kon 99. 99 nyang na dalam Quran. Nyang hana geuseubut dalam Al-Quran na lom. Nyang memang geutanyoe hana paham. Geuyue peurunoe geutanyoe ét nyang kana mantong. Kita paham ayat nyang ka teutulis, nyan ka bèrèh. Karena dalam Al-Quran juga hana geuyue bandum, "Ittaqullah bimastata'tum," semampu. Allah tidak memaksa semuanya. Karena kita ini manusia, makhluk yang lemah. Kemampuan kita terbatas. Kemampuan kita tak sama. Tetapi semua kita punya hak untuk berbuat semampu yang bisa kita lakukan. Kiban makna qidam? La awwala liwujudihi. Peue treuk makna la awwala liwujudihi? Tidak ada apapun. Yang ada hanya Allah. Artinya, la awwala liwujudihi, tidak ada yang mendahului di atas adanya Allah. Peue makna jih? Lam yalid wa lam yulad. Allah kon aneuk dan Allah tidak diperanakkan. Lam yalid, Allah hana geumeuaneuk. Allah bukan seorang ayah. Dan Allah juga bukan anak daripada siapapun. Karena meunyoe Allah Taala hana, saputa. Man sigohlom na donya nyoe, sigohlom na meunoe, sigohlom na meudéh, Allah Taala pat geuduek? Jeuet tanyong na. Di siapa? Allah Taala na peue hana? Na. Pajan ka na Allah? Sigohlom na langét, gohlom na bumoe, gohlom na geutanyoe, gohlom na sapeue na, Allah Taala na. Man meunyoe Allah Taala na, watèe nyan Allah Taala pat? Nyan ka jeuet bangai that-that. Baru tapeugah that-that thon. Sabab bangai mantong lagèe-lagèe thon. Ha, hana itreun-treun glah, hana iglah. Mantong bak glah-glah thon. Nyang peugah Allah Taala i langét nyoe gurah. Nyan kiban tapeugah? Bau 10, mor jih 2. Meugamba. Hello. Hana rumus. Meunyoe teukeudi Allah Taala nyan ureueng peugah Allah Taala i langét. Boh ka sigohlom na langét Allah Taala pai. Cit tanyong saboh nyan. Awaknyan teuh ureueng droen teuh tho. Nah, droe aneuk aku duri. Kok bahaya. Bahaya pendapat nyang peugah Allah Taala di langét. Karena sigohlom na bumoe, sigohlom na langét, gohlom na meusapeue-sapeue pih, Allah Taala nyang na. Yang ada hanya Allah. Pada waktu itu, langit belum ada, siapa pun belum dicipta. Terus Allah di mana? Meunyoe Allah lheueh geupeugöt langét geujak duek i langét, nyan sama dengan Allah Taala santeun ngon. Allah Taala membutuhkan kepada tempat. Dan di awaknyan ikèe hireuen ubak ayat-ayat thon. Keu hana jeuet ayat laén. Seumbahyang hafai Quran. Ah, watèe trok u luwa ka bangai lom. Nyan keuh jeuet teungku kon bak hafai Quran. Hafai Quran hana salah. Quran geuyue hafai. Nyang brat geuyue buet na lagèe meuhafai. Hafai Quran barang ka jeuet. Ureueng buta huruf jeuet geukheun kulhu, ngon sering-sering geujak bak Samadiyah. Nyan mita tanyong droeneuh, jeuet baca surah Al-Ikhlas droeneuh, pai lom tuléh Al-Ikhlas nyan. Hai kulhu, om nyan jeuet keu. Na geujak-jak Samadiyah. Gai maknum droe kuté. Ha, ka maknum jeuet Quran, jeuet. Ét na ka jeuet keu, ét Fatihah. Tidak ada nyang manyong roh nyang hana ka ék beuet kah? Na, pakai beuet, ipeuleumah bak balée nyang hana beuet. Nyang keunan ék. Ku meudoa maknum bék sama ngon awaknyan. Ha, ada awaknyan, nyang ka awak nyang modern tapeugah tadi. Allah Taala hana di langét. Allah Taala yang menciptakan langit dan bumi. Lam yalid wa lam yulad, maknanya sampai dengan kapan pun Allah mustahil punya anak dan Allah mustahil anak daripada yang lain. Kenapa? Wujud Allah bukan proses. Tapi wujud Allah dikarenakan memang zat yang mesti ada. Na geuteumanyong lam kitab tauhid. Nyoe that teuk takheun bak subhana lom. Nah, nyoe kupeugah tanyoe leubeh ôk ngat mupat hi gamba subhana. Pakon geumulai dengan subhana? Kenapa dengan tidak ada, adakah tidak ada kalimat lain? Ataupun tidak ada dalam bahasa yang lain? Mungkin lagèe contoh, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Nyoe kenapa dengan subhana? Ataupun pakon dengan kalimat dengan kon subhana, mungkin geuawali lé Allah Taala dengan Allah Akbar ataupun Allahul Qadir ataupun dengan nama-nama yang lain. Tetapi dimulai dengan subhana. Lam yalid wa lam yulad, Allah Taala jelas tidak beranak dan tidak diperanakkan. Meunyoe tapoh makna dengan lam, berarti imkan wujud. Nafi sekarang. Sekarang nggak ada, ke depan mungkin. Nyan pemakaian lam beuh. Pemakaian lam lagèe nyan. Meunyoe lagèe nyan meutuléh meunan makna, ka masalah laén. Berarti hana komit. Ha. Aturan jih hana jelas. Nyan 'oh watèe lagèe nyan geuiradah makna lam. Man jeuet. Ha, ureueng tanyong lom. Ék jeuet man. Geutuléh lam, taboh makna la. Nyang jeuet keu masalah that kon. Hai tabalek-balek makna Quran, soe peugah bak kah balek? Nyang peugah balek soe? Makna Al-Quran yang paham bukan kita. Yang mengerti Al-Quran dengan sebenar-benar pengertian, Allah dan Rasul-Nya. Dan ada lagi yang selain daripada Allah dan Rasul, warasikhuna fil ilmi. Orang-orang yang sangat mendalam dengan ilmu agama. Nyan tageubri lé Allah Taala. Keu soe geujok, geujok. Nah. Nyan 'oh watèe lagèe nyan, meunyoe tanyoe tabeuet kitab dalam pesantren, nyan geukheun majaz, majaz fil kalimat. Nah, jadi 'oh watèe geuboh makna, nyan sama lagèe kiban lé majaz nyan. Majaz nyan kan, meunyoe bahasa tanyoe bahasa Ambali. Han paih tapeugah haba lagèe na. Lagèe contoh, tanyoe pih dalam bahasa hari-hari dum, bahasa Aceh pih cukup jai. Makna majazi, kalimat majazi. Artinya kita mengucapkan ini, yang kita maksudkan maknanya lain lagi, tapi sesuai. Ha, sesuai dengan jawaban, maksud dan tujuan hana terbalik daripada yang dikatakan. Contoh, ho kajak? Keuneuk jak pajoh bu. Jawabannya, ho kajak? Keuneuk pajoh bu. Peue ka beugöt? Teungoh kupajoh bu. Na beutôi jawaban geutanyoe? Beutôi. Meunurot droe teuh. Tapi meunyoe na ureueng ulok jaweueb, peue ka pajoh? Teungoh kupajoh bu. Soe peugah bak kah nyan bu? Man putra sit nyoe? Eungkhui. Putra sit nyoe gado-gado nyoe. Kan bu, buta keuh? Putra lé kah, ka dawa ngon lôn. Putra ka pajoh ha. Bu, soe peugah bu? Man putra sit nyoe. Nyan kan breuh tatagun bunoe, breuh teuruboh. Tatagun breuh, deudang mubah jeuet keu bu. Nyang boh nan nyan bu soe? Soe phon lé nyang mulai boh nan nyan bu soe? Ha? Taci peutupat nyan lé uroe nyoe, bèk tapeutupat nyoe, peutupat jih, bahasa droe hana jeulaih. Peugah haba ka langèt-langèt donya. Breuh nyang taruboh watèe ju dudoe jeuet keu bu, nyang boh nan nyan bu soe, phon soe? Haza bu. Nyoe bu. Pakon han geukheun nyoe breuh teuruboh? Nyang tukang boh phon nan nyan bu soe, na meusoe? Na pakat pareksa? Meunyoe bit neupareksa, jak droeneuh. Lôn hana pakat. Ha, hana ék tapeutupat. Ngon peue ka pajoh bu? Ngon kuah teucrah. Watèe ka masak, ka lheueh ju, ka jeuet keu kuah. Meunyoe teukeudi bahasa droe nyang seubeutôi jih, ngon peue ka pajoh? Ngon kuah. Kuah peue? Kuah teucrah. Pane kuah teucrah nyan? Kan capli teupéh-péh. Na geuboh kunyét, geuboh nyoe, geuboh jih. Nyan Teungku dalam bahasa hari-hari nyoe. Nyan majaz mursal geukheun. Artinya di saat hari ini dia begini, kalau sudah jadi itu namanya lain lagi. Nyan kan lagèe tanyoe baju boh plam ni. Boh ka baju ha? Boh plam. Pakon ka peugah baju boh plam? Mampu boh ni ya? Pane nyang boh plam? Ka aneuk meumplam jameun nyang geupula lé ma kah. Uroe nyoe ka meugantung-gantung ka peugah kah nyang boh plam, nyang peugah kah boh plam tho. Ka hai tajaweueb nyan ka? Hana geujaweueb pih. Ho keuneuk jak? Keuneuk rhah èk. Nyang geukheun rhah èk, nyang ka lheueh rhot lam krueng. Ha, ha. Theun lam jaréng, watèe ka abéh tatôk, peuteungoh u darat, rhah. Nyan nyang geukheun rhah èk. Tapi tanyong lé ureueng, peue ka peugah teungoh kurhah èk. Ingieng lé ureueng, meupunggong boh kalah. Na salah. Iya kan? Peue neupeugah deungon rhah ié, nyang nan rhah ié, angku nyang ka iplueng jih, kuat lah. Jih. Nyang tarhah lé geutanyoe teumpat teubiet. Nyang tarhah lé geutanyoe teumpat teubiet èk. Hana èk na. Nyan èk tapeutupat. Ha, èk. Sawa göt tapeugah haba, peue ka peugöt? Sawa göt tajaweueb kurhah èk ngon rhah punggong. Peue ka peugöt? Deungon kurhah èk. Sawa leubeh sopan takheun, peue ka peugöt? Deungon kurhah punggong. Nyan sawa sopan. Hah? Jadi meunoe, hai kadang tu meunoe ureueng kok kuto babah geuh nyan. Nyang bèk kuto peue takheun. Nyang bèk pakat balek dari bahasa Aceh, beubahasa Aceh. Bèk cebok-cebok keh nuk dongoh nyan. Nambong bu. Ya kan? Dalam bahasa tanyoe hari-hari juga na. Makanya, Ar-Rahman allamahul bayan. Kan nyan lam Quran. Ar-Rahman, Allah punya kasih sayang. Di mana nampak kasih sayangnya Allah? Allah telah menjelaskan kepadamu sedetil-detilnya apa yang belum kamu paham. Allamahul bayan. Allah mengajari kamu untuk mengetahui yang belum kamu paham. Nyan nilai gaséh sayang nyang neujok lé Allah Taala inoe lam donya. Ahad, tunggal, wahid, ahad satu makna jih, wahid juga satu. Meunyoe ahad nyan hana bandeng pada zat, meunyoe geukheun wahid hana bandeng pada perbuatan. Nyan pemakaian kalimat. Antara laén, nyan tapeugah nyan panyang that, habéh-habéh. Mungkin tapeugah panyang ju-ju. Nyoe yakin ku, nyang ka kupeugah nyoe, geuh haba bunoe, nam hom, hom kudeungoe ju. Nah, arti jih, geutanyoe geuyue meurunoe, ka tadeungoe nyan ka rôh tanyoe. Mandum mulai daripada pendengaran ilée. Nah, dengan penglihatan. Oleh nyan Allah Taala baka. Putra makna baka, la intiha li wujudihi. Allah tidak ada penghujungnya. Awalau wal akhirau, Allah yang awal, Allah yang akhir. Etne masa akhir, nyang mangat tadeungoe bèk akhir geupeugah. Meunyoe akhir nyoe seolah-olah ada penghujungnya, tapi katakanlah dengan baka. Pat geucok judul, "Kullu syai'in halikun illa wajhah." Semuanya binasa, yang tinggal hanya Allah. Dan na laén nyang tinggai nyang kon Allah. Watée uroe kiamat, hanya Allah yang tersisa. Kullu syai'in halikun. Semuanya binasa, tidak ada yang abadi. Kullu syai'in halikun, semuanya binasa, illa wajhah. Wajhun bahasa Arab. Meunyoe tapeuaceh, muka. Tapi wajhun yang sebenarnya yang dimaksud inan bukan muka. Putra si zat. Nyan majat lom sebut juzuk iradah kul. Kiba, jeuet nyoe tabeueng neh. Kau nyan jeuet nama kan salah judul. Oh, meunoe Isra Mi'raj, ka biak meuhana muphom nyoe Isra Mi'raj tan. Peue tapeugah Isra Mi'raj kai gitu. Puji di tengah bèk tinggi. Ngi, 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 ya. Donya, donya, karena kiamat, nampak dah. Ha, ada peugah. Baka, nyang beutôi baka. Baka nyan putra makna baka. Makna yang paling mudah taingat, baka itu la intiha liwujudihi. Putra makna intiha, tidak ada penghabisan bagi adanya Allah. Oh, watèe uroe kiamat singoh, berarti habéh mandum, habéh. Man syeuruga nuraka ho. Ilèe siat ho. Pat ho. Sabab mandum geupeuhabéh lé Allah, syeuruga nyan makhluk Allah, nuraka makhluk Allah. Tutoe siratal mustaqim ata Allah Taala, mizan ata Allah. Semuanya Allah yang menciptakan. Kullu syai'in halikun, semuanya binasa. Illa wajhah, kecuali yang tidak binasa hanya Allah. Na lom Teungku nyang hana binasa bèk dawa. Toh nyang hana binasa? Ma bi iznillah. Nyang ka pasti hana binasa yang pertama Allah. Yang kedua yang hana binasa apa saja yang Allah Taala izinkan untuk tetap seperti biasa. Padum macam ata nyan nyang geukeubah lé Allah Taala uroe kiamat, nyang laén phak luyak hana tinggai meuncit, gadôh lé sama lagèe hana phon. Geupeugadôh lé Allah Taala hana tinggai beuntuk. Dunia tidak ada lagi berbentuk pada dunia. Berubah menjadi alam yang fana. Fana semuanya. Lagèe tan meuriwang bak nol lom. Nyang geukeubah lé Allah Taala bak uroe kiamat na tujoh macam. Nyan hana gadôh. Syeuruga, nuraka, Lauh Mahfuz, kalam, aras, kursi, ruh. Awak nyoe nyang keunan mayang. Ya, nyang bak ata tujoh macam nyoe mayang. Awak misionaris jipangkai nyan. Bèk neupiké bangai. Mereka tahu tapi tak punya hidayah. Lagèe cara ngon Abu Lahab. Abu Lahab ka ureueng bangai. Nyan keuh jeuet geukheun jahiliyah. Jahiliyah nyan kon bangai, iku bangai-bangai droe. Nah, lagèe jahiliyah lewat nyoe. Pura-pura hana teupeue. Nyoe teupeue, teupeue mandum. Lingke-lingke. Nah. Meunyoe awak nyoe nyang neuk peukaru geutanyoe, nyoe keujadian nyang teujadi watèe ban-ban tsunami. Ban-ban tsunami nyan awak misionaris, jitamong dalam tempat-tempat pengungsian, dijebak geutanyoe ureueng beriman, dijebak geutanyoe ureueng Islam, artinya ureueng geutanyoe ureueng Aceh nyoe watèe nyan, dengan pertanyaan yang menyudutkan. Cara dudoe peugah. Meurunoe bahasa Aceh dan gapa. Kali meurunoe, kali peugah apa. Sampai trok bak tingkai jak peusama, jak peusama salib ngon Ka'bah. Biraya salah. Sampai na pertanyaan bak watèe nyan, ka peugah lé awak kah, awak lôn kafé nyoe, awak lôn nyoe kuseumah salib salah. Ma awak kah ka seumah Ka'bah pan ka beutôi that. Meunyoe salib nyan ka peugah ata ipeugöt lé ureueng, man Ka'bah nyan ka ata geubuet Nabi Ibrahim. Nyan meunyoe bak geutanyoe nyang hai nyoe pih. Ngak paneuk laju. Ha, sabab mi teukeudi tanya, pat beda awak kah ngon awak lôn? Peue na beda kah kafé? Kah, hai lôn Islam. Man pat beda dua teuh? Beda lah. Awak kah lam neuraka, pakon tamong, pakon awak lôn lam neuraka, awak kah ka tamong salib. Mai kah teuka seumayang ho ka eu. Hai keu keudeh, putra ka sama ho kah. Kan Ka'bah. Nyang Ka'bah nyan kan batée. Bangunan. Awak lôn ka sama nyoe, awak kah ka sama jih. Ibeudôh awak Cina, ipeugah awak kah ka peugah ka sama batông. Mai batông nyan ka batée sih. Mami bak geutanyoe, geutanyoe teungoh nyoe teungoh meunoe-meunoe hi teuh. Elit mah keuh tu. Tak lé peugah putroe keuh. Kan poh teungku hana geuyue jak poh gob. Keupeue teunak gob hana meujanjan. Bangai droe teugok-gok teunak nyan. Jawabannya sudah ada dalam Al-Quran. Hai kafé, ka deungoe lé bacut. Nyoe kukheun keu kah kafé, kumita phala bacut treun. Kheun kafé keu kafé, na phala anggô. Nyang ka lheueh geujaweueb jameun lé Abu Tu kan. Memanggil kafir, memanggil kafir, hai kafé, keu kafé, geubri phala. Pakon? Allah Taala nyang geuhôi. "Qul ya ayyuhal kafirun," ho keu kafé taun. Kafé. Kheun kafé keu kafé, geubri phala. Sehingga Abu Tu tanya, "Allahummaghfir lahu warhamhu," kon geupeugah. Kheun kafé non muslim, nyan balek ayah. Hana ikot sunnatullah. Jadi nyoe uroe nyoe nyang teumasok nyang ipakat balek kalimat-kalimat lagée nyan. Ha, mungkin ke depan, meunyo hana jeuli-jeuli geutanyoe, hai tapeutheun, nyoe singoh lam Quran hana lé kalimat-kalimat. Kalimat kafir itu ataupun kalimat yang memang ka geucap lé Allah Taala nyan ata nyan ata hana gét, nyoe ata nyan balek. Pemerhati Al-Quran, biar lebih selamat, nyan judul. Nah, na tim nyoe. Tim pengkajian Al-Quran. Payah beuet ngu. Bék neusé-sé, neujak neujak ék beuet. Beurangkapat na beuet, beurangkasoe seumeubeuet neujak. Oi droen nyang geupeubeuet kitab nyan hana that galak ban deungoe, meunyoe teupeugah droe meunyoe kitab nyan geuseumeubeuet hana galak ko. Hanjeuet kheun deungoe tanya. Pakon? Beurangkapeue nyang na dalam kitab adalah ilmu nyang memang ata nyan geuba lé Rasulullah. Kenapa kamu cinta sebahagian, benci sebahagian? Meunyoe han ék tadeungoe, berarti lé geutanyoe nyan na masalah pribadi teuh. Nyang memang gohlom ék trok bak tingkat taturi ata nyan. Allah Taala kekal. Ibaca ayat, "Wa may ya'mal 'amalan shalihan falahul jannah khalidina fiha abada." Siapa saja yang berbuat amal kebajikan, maka Allah Taala akan membalaskan kepadanya syurga. Siapa yang telah masuk dalam syurga, khalidina fiha abada, kekal selama-lamanya. Ya, ka beda lom. Khalid. Khalidun. Peue treuk makna khalidun? Kekal. Makna baka beuh? Kekal cit. Pat beda baka dengan Khalid? Khalada maknanya abadi, baka juga maknanya abadi. Perbedaan dua kalimat ini di mana? Beda. Meunyoe baki, meunyoe baka nyan abadi, memang dirinya itu abadi. Baka yang sebenar-benarnya, zatnya memang demikian. Tapi meunyoe Khalid, Allah mengekalkan dia. Dasar dia tidak abadi, tetapi karena Allah telah mengizinkan dia itu untuk abadi, maka abadilah dia. Meunyoe itanyong lé awak nyan pat beda awak kah ngon awak lôn, beda. Awak kah ka seumah ata nyan soe yue. Pat ayat, pat hadih, pat kitab, beurangkali surat jih ka peuleumah. Saboh mantong bék le that nyang geuyue seumah lagée kah seumah. Tapi nyang kamoe peubuet nyoe na peuraturan. Nyang kamoe peubuet nyoe na arahan. Mana arahannya? Ada di Al-Quran. Kalau ada di kitab kalian, yang kalian bicarakan ini sembahan, tunjukkan mana tulisan ayat berapa, judulnya yang mana, sehingga ada perintah di situ untuk diarahkan menyembah yang sedang kalian sembah sekarang. Tanyoe taseumayang na peurintah, taseumayang tanyoe, sembahyang ilée phon na peurintah. Untuk ngat sah seumayang, syarat sah seumayang meuhadap kiblat. Kiblat yang dimaksud adalah Ka'bah. Untuk hadap Ka'bah na ayat, "Fawalli wajhaka syatri minal masjidil haram." Fawalli wajhaka syatra minal Masjidil Haram. Nyan pajan geupeutreun ayat nyan? Jameun Baitul Maqdis. Ha. 'Oh watèe dudoe barô, fawalli wajhaka ila syatril Masjidil Haram. Muhammad, kalau kamu melakukan salat, maka hadapkan tubuhmu, hadapkan anggota tubuhmu, dadamu. Ha, teuh geumaksud dudoe geutreun Jibril kiban cara nyoe, Jibril tukang peurunoe. Hadza. Yang geumaksud dengan Masjidil Haram, bahagian daripada Masjidil Haram adalah Ka'bah. Ha, nyoe maksud teukeudi nyoe lagèe nyoe. Ha, nyoe masjid, ha, nyoe Ka'bah, geupeugah, hadza. Fawalli wajhaka ila syatril Masjidil Haram. Kalau kamu dalam melakukan salat, palingkan wajahmu kepada salah satu bahagian yang ada di Masjidil Haram. Bahagian mana yang diperintahkan untuk dihadapkan? Dudoe neutreun Jibril, neupeugah bak Rasulullah, nyoe nyang geumaksud untuk hadap. Ka'bah. Karena perintah lam Quran, ma awaknyan nyang ka iteumah-teumah nyan pat perintah. Meunyo hana teungku tabeue teundreuk. Cukup le ureueng watèe nyan meuheuet nungga. Leubeh-leubeh ureueng bak masa pengungsi watèe nyan, ilôn rôh dalam tim, nyang geubeuntuk watèe nyan lé Taliban, nyang neubeuntuk oleh ureueng-ureueng peucinta akidah, peunyelamatan akidah umat bak watèe nyan. Ilôn teumasok salah satu daripada nyang bergabung dalam bah nyan, dalam kawan nyan. Lôn jak, lôn deungoe. Lôn peugah, malam lôn treun, kadang-kadang lôn treun, lôn treun pengungsi nyoe, lôn treun pengungsi jih. Watèe tapakat, ék beuet ureueng tapakat seumayang, geutanyong, "Teungku, bèk seumayang ilèe, breuh nan bah." Nyan haba ureueng nyan. Meuhana breuh lagèe breuh. Breuh geutanyoe. Makanan pat. Deuh ata nyan nunggu watèe ka aman. Nyang keu nyan manusia. Peugah lé Allah Taala, meunyo teungoh susah ka hôi lôn. Oh, watèe ka aman, ka jak saboh jalan trok. "Wa idza massal insana dzarru da'ana li jambihi au qa'idan au qa'iman." Meunyo susah keu uroe malam, teungoh ka duek, teungoh ka deuek, ka duek ka deuek, sira ka éh, teungoh ka crok, lam teungoh ka meunoe. Dalam lumpoe ka meunoe. Buku pinah bala bagah, buku cabot bala jeuet. Wa idza marru, oh watèe ka kupeulheueh kah ka aman. Ha, apabila bala itu sudah aku angkat, marru, kalian berlalu begitu saja. Ka'allam tad'una ila dzarri massa, seolah-olah kamu tidak pernah ditimpa oleh musibah. Nyoe keuh nyoe geutanyoe. Asai ka susah ka ya Allah. Oh watèe ka seunang ka tuwoe keu Allah. Nyan masalah sih. Ka, baka dengan khalid beda. Syurga neraka kan kekal. Sama lagèe kekal Allah. Allah kekal droeneuh. Syurga ngon neraka ataupun nyang tujoh macam nyoe kekal karena geupeukekal lé Allah, neupeukekal lé Allah. Allah mengizinkan dia itu tidak runtuh. Ka. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis. Allah tidak sama dengan apapun. Ngon peue nyang hana sama Allah Taala? Nabi neujaweueb, "Ma khatara fi qalbil makhluk fahuwa makhluk." Apapun yang terlintas, apapun yang tergores dalam hati manusia tentang bagaimana Allah yang sebenarnya, maka jangan percaya bisikan jiwamu. Kenapa? Wallah laisa kadzalik. Allah kon lagèe nyang na lam até tanyoe. Pakon meunan? Hana mungken tanyoe makhluk jeuet tajak gamba kiban beuntuk Allah. Kana tapeugah ureueng nyang gah. Na kupeugah ureueng droeneuh. Timphan itanyong bangon. Na kupeugah nè. Nyang keu nyan contoh. Tanyoe manusia tatanyong kiban hi Allah. Kiban Allah, kiban meunoe, kiban lagèe nyoe, kiban lagèe jih. Meunyo Allah Taala lagèe nyan kiban cit, meunyo ka lagèe nyoe kiban cit. Protes dengan pertanyaan, tidak nyaman dengan perasaan. Bagaimana wujud keaslian zat Allah? Itu keraguan yang memang salah. Ha? Nyan teusalah tanyoe meunyo nyan tanyoe. Nyan peureuté lagèe timphan nyang geuseuôb lé ureueng, watèe ka masak, ka geupajoh lé ureueng, mandum peugah mangat. Ha, ureueng jipajoh mangat that timphan nyoe, lumak that tupông. Ha, watée tapluek nyoe hana meuleukab ngon ôn. Ha, dumpeue aju meunyoe. Soe nyang peugah mangat that timphan. Soe nyang peugah mangat that timphan. Jadi na timphan lam kawan, hireuen ni. Nyang gohlom timphan gohlom habéh baju. Nyang mantong lam jié, nyang tanyong bangon, ha. Mandum peugah ureuëng, beres that tanyong. Pajoh lé apa jih ngon Allah mangat that. Di masjid jih nyang hana igoe pih keubah nyang meunyoe. Ha, tanyong di timphan laén, putra mang ka jeuet masalah kah? Kan hireuen teuh, pakon mangat that geutanyoe. Nyoe geutanyoe duek noe mangat, po ureuëng peugah geutanyoe kiban hi. Nyoe po geutanyoe yang menciptakan kita, Khalik yang menciptakan kita sampai kita dipuja-puji oleh manusia, nyoe pencipta geutanyoe kiban hi. Soe tanyong? Timphan. Bak soe tanyong? Hai bangon. Meunyoe na timphan nyang kawan nyang na jak beuet, jak u. Ha? Nyan, timphan malée. Hai. Bék nyan ka tanyong ka iem keudeh. Nyan peutanyaan bangai. Geutanyoe di timphan meunoe. Pakon ka peugah peutanyaan bangai? Salah mang peutanyaan tu. Mang peugah hana salah, intan teuh hidup salah. Hai kah ka tanyong kiban po geutanyoe. Man salah lom geutanyoe kiban po geutanyoe. Ha. Na ka teupat bangai kah ka jeuet kuyue ié. Ikah uroe nyoe ka peugah droe keu timphan hayeue. Ka pike kah ka soe droe keuh? Soe kah ho? Hai lôn timphan, pajan jeuet keu timphan kah? Ka uroe nyoe. Barô na ka teupat gampông keuh? Ka idhôi timphan ayat beuet. Na ka teupat gampông kah? Eh, pat lam paya jih. Eh, pat lam paya jih phon geupula padé, geukoh, geuadée, geutôb, geulhô, geuadée, geujeuet geuteupôk. Nyoe tanyoe seubahagian tupông. Ka pike kah tupông nyan jeuet keu timphan ju. Mai timphan bangai ka ilu di. Kana awak protes. Jadi, ya itu puah, ya droe teuga. Hana ipareksa dari pat jeuet i. Hai meutuwah hai, na ka teupat geutanyoe nyoe. Dasar teuh. Eh, pai lam uteuen jih. Tanyoe awai pisang. Geukoh lam paya jih, geukoh lam uteuen jih, geupuwoe keunoe. Geurupah bak babah bui. Teukeudi meunyoe ikai pajoh di bui, meusidroe hana jeuet keu timphan na ka teupeu. Geucok pisang, geupuwoe rumoh, geuprong ka masak, geucok teupông, geuruwah dalam beulidi, ka meusapat inan dalam ayan, geucok pisang, geupluek, geuramah-ramah. Lheueh geuramah-ramah, geupék-pék, geuplé ie. Geupicét-picét teuh, ka bèrèh, ka seuleusai, na ka tukon tanyoe jeuet keu timphan. Eh, pai, lam lampôh apa macam jih. Geujak cok ôn pisang geubalot-balot. Ka pike kah lé geubalot nyan langsong jeuet keu pisang kot. Lhèe goe hana trok ie teuh geuseuôb. Geupasoe lam teungku. Geuboh ie miyueb. Geupeuduek tanyoe ie teuk. Geupeudeb apui miyueb. Geureuboh. Nyang gohlom-gohlom trok bak timphan lagèe geutanyoe, mantong lam teungku iban na ka teupeu. Meunyoe sigoe treuk ka tanyong kiban hi po kah, kah seuôb lom iba. Nyan ka jeuet, meunyoe na ureueng hana meu'oh nyoe, nyoe kah seuôb lé. Hana mungken geutanyoe bisa mengerti Allah bagaimana. Kenapa? Karena Allah tidak menampakkan dirinya pada kita. Cuman geutanyoe taakui, geuyue akui, kita tidak pernah ada kalau seandainya Allah tidak mencipta. Keunikan badi'nya Allah, sifat badi' nyang na bak Allah. Peue makna badi'? Allah Ta'ala menciptakan sesuatu sangat teliti, unik. Keunikan itu ada pada Allah. Allah Maha Kuasa dan Allah benar-benar kuasa. Deuh keukuasaan Allah, nyoe bak tanyoe manusia deuh. Nyang ka jeuet watèe han deuh ata nyoe Allah Ta'ala geukheun, "Afala ta'qilun?" Lagèe kupeugah haba kaméng, kupeugah engkah. Hai hana utak. "Afala ta'qilun?" Hana akai kah? Hana utak kah? "Afala tubsirun?" Buta kah? Buteuet kah? Meunyoe keu ureueng jameun, aneuk manyak buteuet. Na beda buta ngon buteuet? Beda. Meunyoe buta, memang hana mata. Meunyoe buteuet, mata teubleuet keumalon hana. Nyang buteuet keuh, nyang keu ureueng jameun, aneuk buteuet. Peue buteuet, mata teubleuet, takalon hana deuh. Ah, that buteuet kah. Jadi, tanyoe geupeugah lé Allah Taala, óh watée ka geupeugah lé Allah Taala lagée nyan, "Ulaika kal an'am," lagée binatang ka. Nyan teugeukheun binatang ka cukôp le macam ka. Tapi meunyo tapeugah lé ureuëng, di antara binatang nyan tho, rimueng, gajah, rusa, gluek, buya, badeuk. Nyan meunyo ék nan gohlom that peue-peue, bui, ka madé-madé. Di antara binatang nyan roh bui. Roh asèe, roh uleue lham, roh meuruwa ulu. Macam-macam nyang deuh, ceurapée, bukuem, ham tadupu-dupu pih. Maka sifat yang ada pada binatang itu terkadang-kadang terkopian pada bentuk karakter manusia. Nyang keujeuet bunoe nyang tapeugah bunoe peue? Beda adab dengan akhlak. Meunyoe akhlak, teungku, budi luhur nyan akhlak geuh. Karena khalaqal insana fi ahsani taqwim. Akhlak itu khalqun, kejadian, pembawaan berakhlak. Adab, adab itu kita dapat dikarenakan ibadah, dikarenakan ilmu. Ibadah yang tak punya ilmu, dia tak punya adab. Hana hase sapeue. Göt akhlak ureuëng ngon gara-gara ibadat geugöt. Óh watée göt ibadat, göt ileumé geutem amalkan, akhirnya menjadikan diri manusia itu menjadi orang yang berakhlakul karimah. Akhlakul karimah itu bukan daripada pergerakan hari-hari, tetapi dia itu yang diperintahkan dari hati. Memang sigoe. Allah Taala nyang peugöt. Allah Taala nyang cipta. Geutanyoe bék reuncana tajak gamba Allah. Pakon hana jeuet tajak gamba Allah? Nabi nyang peugah, "Ma khatara fi qalbil makhluk fahuwa makhluk." Apapun yang ada dalam pikiran manusia, bagaimana tentang masalah bagaimana bentuk Allah, bagaimana kejadiannya Allah, fahuwa laisa kadzalik. Allah tidak seperti yang kau bayangkan. Woe bak soe lé, subhana. Jangan pernah kita membayangkan begini, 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 begini. Allah langsung ju geugaréh bak Isra dan Mi'raj nyoe neukheun lé Allah, "Subhanalladzi asra bi'abdihi." Subhanalladzi. Alladzi geukheun, hana geukheun Allah. Nama dia kan geukheun? Subhanallah asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Nyoe subhanalladzi. Maha sucilah alladzi. Maha sucilah Allah. Allah yang mana? Memang Allah yang sedang kita pelajari. Artinya Allah yang sedang kita imani. Allah itu Tuhan yang telah menciptakan semuanya. Bagaimana Allah sebenarnya? Nyoe karena nyoe masalah Isra dan Mi'raj nyoe masalah yang sangat-sangat punani kontra dengan akal pikiran manusia. Bukti jih ramé ureuëng watée lé Isra Mi'raj itu biet lom. Ureuëng termakan dengan hasut. Peugah Muhammad nyoe ka beutôi jipungo, ipeugah beuklam ijak ka trok iwoe, ngon peue ijak, ipeugah ngon burak, di nyang kiban burak, hana gak itong peugah. Macam-macam di fitnah meunoe, fitnah meudeh, keu leubuet ramé nyang teubiet. Nyang kong-kong ka geutinggai. Ijak pareksa, meunyo Abu Lahab di nyan, peue padub kajak Muhammad, hai beuklam apa? Hoi deungoe lé. Ho kajak Muhammad, hai u langét lé. Na trok Muhammad, jiôh, jiôh apa? Man tujoh langét kulabée, man tujoh lapéh langét kulingkeue. Rayeuk-rayeuk aneuk munci Muhammad. Ipeulok-ulok. Kan sampai yue buet gaki Rasulullah. Ipeugah lé Abu Lahab, "Cibeuet gaki Muhammad siblah." Neubeuet Nabi, cibeuet siblah teuk rubah Nabi, meukhém teuk bireh. Alah, hai Muhammad, ka tem peungeut awak. Nyan bèk ilèe ka peugah ka neuék keudéh u langét 12 gaki kuyue buet meukadang. Nyang mé malam nyan, hai Teungku, Allah Taala ba. Meunyo Allah nyang mé, peue atra nyang jeuet keu masalah. Kiban cara geuba, subhana, bèk kaya uko Allah ka. Jeuet meunan kong su? Na kata? Kon kah, teungku, kon kah nyan kon roh, kon roh mantong, kèe-kèe roh. Sabab kah nyan roh lôn sama. Ha? Droeneuh manusia, lôn manusia. Tanyoe teungoh tapeugah haba nyang na, nyang jeuet tapeugah, nyang mungken tapeugah. Subhana, Maha Suci Allah. Allah nyang mana? Allah asra bi abdi. Yang telah asra, membawa di tengah malam. Asra nyan perjalanan malam. Ngon soe geuba, soe nyang geuba, bi abdi. Subhanalladzi asra bi abdihi. Maha Suci Allah yang telah mengisrakan dengan hambanya Allah. Nyan ba nyan juga bermasalah makna jih mendalam. Ba, ba peue nyan? Ba huruf jar, faedah jih peue? Kiban tapeumana? Deungon pakiban? Kok le makna jih, Bu? Peue ba nyoe? Ilsaq lah, sababiyah lah, ta'liliyah lah. Nyoe kan keu payah tapareksa. Payah tangieng ilée, bék itanyoe tagama-gama meukeuleuh. Nyoe lôn ceukat lagée nyoe hai syara meutuwah, tak mudah memahami Al-Quran sesuai teks yang tertulis di Al-Quran. Hana mangat nyang sisat teuh. Roh peugah ata hana peureulée. Nabi ka lheueh neupeugah, kiban cara tajak ukoe Allah, Allah meunoe Allah peudeh. Ateueh nama nyang jipeugah lé manusia, Allah ka lagée nyan. Ma tatanyoe peugah bak kiban? Itanyoe hana tapeugah Allah lagée nyoe. Meunyoe ka tajak peudeuntée Allah meunoe Allah Taala meudeh, nyan kon. Pajan sit nyoe, até ka abéh kon barô nyoe. Pajan teuma abéh nyoe nyan? Abéh nyang nyoe nyan pajan? Até abéh nyang kon. Pajan teuma abéh ata nyang kon nyan? Até ka deuh nyang nyoe. Pajan teuma nyoe? Kon lom. Watée ka nyoe ka kon, até kon ka nyoe. Pajan teuma nyoe? Até abéh nyang kon-kon. Pajan abéh nyang kon-kon? Até ka deuh nyang nyoe nyoe. Pajan teuma trok nyang nyoe nyoe nyoe? Lam kubu jih. Nyan trok lam kubu deuh meunoe. Sigohlom trok lam kubu beudeuh kiban cara, kubah nyang deuh-deuh uroe nyoe. Deuh Tuhan pulai. Tajalli itu mujahadah. Ha, nyang geukheun deungon kasyaf. Ha, nampak meunyoe bagi orang-orang yang punya dosa, dia ini tak nampak. Bék ilée taneuk peugah deuh-deuh that, meutingat teubeut. Meutadeungoe tan tadeungoe. Karena berlawanan jibah nyan. Allah Taala nyang peu-Isra. Meunyoe Allah nyang peu-Isra, tidak ada yang tak mungkin terjadi. Ngon peue geumé lé Allah Taala? Subhana, Maha Suci Allah. Jangan pernah engkau membicarakan tentang Allah yang tidak layak dengan Allah. Peue makna subhana? Subhanallah, subhanallah. Maha Suci Allah. Apanya yang suci? Allah tanzih daripada bima la yaliqu li zatillah, bi zatillah. Nyang hana layak ngon Allah, nyan bék peugah. Allah Taala kan lagée tanyoe gamba. Tapeugah Allah Taala meunoe, tapeugah Allah Taala meudeh. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Man Allah Taala nyang kubé buet pakiban? Lagée droe geuh Allah. Kiban teuma lagée droe, droe nyang teungoh. Nyang keujeuet bunoe dan nyoe. Andai kata hana langét, hana bumoe, na Allah? Na kah? Teukeudi hana langét, hana bumoe, hana Nabi Adam, hana geutanyoe, hana syeuruga, hana nuraka, sapeue tan. Hana jadeh na donya nyoe. Hana ju donya nyoe. Na jadeh na Allah? Jadeh. Soe peugah? Droe geuh Allah. Pai geupeugah lam Quran. Wa idza sa'alaka min ibadi man khalaqa samawati wa minas samawa, man khalaqa samawati wal ard la yaqulanna Allah. Wahai Muhammad, kalau nanti ada manusia yang bertanya padamu, siapa yang telah menciptakan langit dan bumi? Jawab, la yaqulanna Allah. Tidak ada yang lain yang menciptakan ini Allah. Nyoe malam nyoe beuet bak Quran, bèk peugah tanyoe hana tabeuet Quran. Ha, tang-tang tapeuduek kitab lagèe nyoe kon Quran. Quran deh. Nyan nyang ka geupeugah-peugah lé ulama-ulama geutanyoe, lé gurèe-gurèe geutanyoe, nyang geubicarakan dalam pengajian-pengajian nyang ka tabeuet, nyan adalah isi Al-Quran. Tidak ada orang yang berani mengatakan ata nyang hana daripada Al-Quran. Meunyo hana, teungku han tajeuet peugah, meutateupeue ata meupeugah. Nabi ka lheueh neupeugah, Allah ka lagèe tanyoe peugah. Meukiban di Allah Taala, hana saban lé. Meunyo ngeungieng Nabi pakriban? Nyang ngeungieng Nabi tho, Allah. Meunyo Nabi ka lheueh geukalon, pakon hana geupeugah? Ha, tugaih Nabi Isra dan Mi'raj, geuundang lé Allah, geujak cok seumayang. Geutreun dari Isra Mi'raj, Nabi ka geujak peugah beuntuk Tuhan seumayang laju. Meunyo na peureulèe taneuk turi Allah, seumayang lé. Bèk peugah haba kaya-kaya muphom. Nyoe peugah haba nyoe, peugah haba jih ka meunoe, ka meudeh. Seumayang meusaboh rakaat tan. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, engkau melihatkah Allah ataupun tidak?" Lôn ngieng. Ngon peue neukalon ya Rasulullah? Ngon mata nyoe. Sadar lôn, Nabi peugah, "Saya sadar, saya tidak bermimpi." Ngon peue neujak ya Rasulullah? Ngon burak. Ubena raya burak nyan ya Rasulullah, raya that hana, ubeuet that pih tan. Ubeuet bak guda, rayeuk bak keulidée. Dari pat neujak ya Rasulullah? Dari Meukah. Ho-ho trok neujak? Phon ilée. Lôn beurangkat dari Meukah keudeh u Masjidil Aqsa, u Palestina. Dan na lôn kalon bacut-bacut sapeue nyang deuh di miyueb. Man pakon nan geumé? Allah geujaweueb, "Barakna haulah." Allah Taala geuneuk peubeureukat teumpat-teumpat nyang memang teumpat nyan hana lé keubeureukatan. Bak kayée nyang ka maté, ié nyang hana ilée-ilée. Watée lewat Nabi malam nyan udeb lom. Deungon beureukat rahmat geumé lé Allah, rahmatan lil alamin. Nyang mati keumbali hidup. Deungon beureukat geulewat Rasulullah, deungon beureukat geulewat Nabi Muhammad, nyan mukjizat. Barakna haulah, geumé dari Masjidil Haram trok u Masjidil Aqsa, peubuet keudeh, barakna haulah, supaya geuneuk peuleumah nyang hana leumah-leumah beureukat. Putra nyang geuneuk pakon geumé keunan teuma, linuriyahu min ayatina. Dari Masjidil Aqsa beudôh beurangkat menuju kepada Mi'raj, dari bawah naik ke atas, arti Mi'raj dari miyueb ék u ateueh. Asra jak teungoh malam. Soe nyang ba? Allah. Meunyoe Allah nyang ba, hana peue tajak peuragu lé geutanyoe, hana peue jak ragu até teuh kiban cara geujak. Nyan peureuté sidom ijinieng iék lam moto lôn bunoe ka trok Banda Aceh bunoe. Sidom jinieng. Sidom Rohul Mudi. Lôn kuék moto bunoe kujak keunoe dari jinieng. Lôn treun tanyoe na sidom lhée boh. Lalu kiek pintoe, palong buka pintoe, lôn kalon na sidom lhée boh. Nyan pane sidom? Sidom dari jinieng. Ka imiet reuet jih meunan. Meunyo ijak keudroe ka trok. Nyoe siat treuk mantong iwoe keudeh u jinieng. Icerita treuk sidom lam mantong lôn, bak soe cerita, bak sidom Rohul Mudi. Nyang tinggai di gampông. Kok bereh. Peue bereh? Uma bunoe trok u Sigli, pat Sigli nyan, pokok jih Sigli. Hai nai deungoe-deungoe jih takheun kheun Sigli bunoe. Banjir. Kiban banjir, kok jai. Mah nangop dikah karab. Karab mo. Ha, kok jai mati honda. Ai jih kalon, kalon keudroe, nyang cerita bak ngon. Pajan kajak? Bunoe teungoh peuet. Teungoh lhée bunoe teungoh peuet. Ma pajan kawoe? Ka trok. Pat Banda Aceh, jiôh that-that. Ék na jiôh, ha, ék kubilieng tekungan pah jai. Man kiban man trok keudeh u Banda, that jai awak ék beuet bak kupi nanggroe. That grong-grong ureueng. Boh ka. Nyoe sidom nyang ka ijak meuranto Banda malam nyoe ijak jih ngon mantong lôn, nyoe ijak keudroe han trok. Karena ijak ngon rombongan lôn bunoe ka trok. Nyoe meunyoe iwoe keudeh u gampông treuk icerita nyang dingieng ata bunoe sampai inoe han icerita keudeh u gampông. Ipatéh lé sidom di sini. Pungo kai. Nyoe pat kadang ék seumeujid inoe kajak, uroe nyan sibuleue teungoh trok. Kaya peugah kajak u Banda Aceh bunoe seupôt kawoe tanyoe. Hana soe patéh. Hana soe patéh meunyo ijak keudroe. Tapi nyoe imé gob. Gutée lam ulée baroe hi. Ha? Gutée lam ulée. Tajak ék peusawat. Tajak u Jakarta. Woe deh Jakarta, trok u Jakarta, tamong bak mall, ék lift. Gutée ikut naik. Ji ék di tren, tanyoe tren ji. Nyai kalon di ata nyang na lam mall na. Teuka tawoe u gampông. Gutée tinggai di Banda, nyang na ureueng po. Icerita trok po hayeue Jakarta, ipatéh sidom. Lé gutée. Ah, mana tak patéh. Pakon trok ijak, karena ijak bak geutanyoe nyang tanyoe bak. Artinya binatang halus nyang na bak geutanyoe jeuet tamé beurangkaho meunyoe ijak keudroe han trok. Ini kita berbicara yang membawa Rasulullah pada itu malam adalah kudrah iradah Allah. Allah yang membawa, siapa yang melarang? Nyan bagah geumé. Nyan geumé siklep-siklap. Karena Allah Taala geupeugah, "Muhammad, aku cinta kamu. Apapun yang kamu mau, bagiku Muhammad tak ada masalah. Kalau kamu meminta sesuatu, wahai Muhammad, sebelum engkau meminta, sudah akan aku persembahkan kepadamu. Aku ciptakan semuanya hanya untukmu. Katakan saja, wahai Muhammad. Kalau untukmu, apa sih yang tidak akan aku berikan kepadamu?" Cinta. Yang namanya mahabbah tingkat tinggi kan meunan jih. Ka ideh, ka peureulèe droe, ka ideh. Ka peureulèe droe, nyan nyium. Sabab ureueng teungoh jatuh cinta nyan hana jimeuleubueng. Allah Ta'ala cinta ke Nabi, Nabi cinta ke Allah. Yang saling mencintai tidak ada masalah. Nyang payah le that peue peugah, payah teken kontrak, teken matrai, teken surat, nyan meukaru. Hai geu ureueng rumoh di, teugohlom cre, teugohlom peuke, hana peue-peue nan ju. Pakai ju nam salah. Tapi meunyoe ka deuh kana cerita laén, kana cerita baru, nyan ka mawai-wai cok surat. Ka mawai-wai sapat surat rumoh. Sapat surat rumoh, sapat surat rumoh, sapat surat keudè, sapat surat keudè. Woe meulinteng, ulo ju. Sabab ka lheueh geupeusapat-sapat lé ureueng laén. Meukaru treuk. Nyan teukaru musoh ubé raya. Padahai inong sidroe, inoe sidroe. Teudeungoe lé ureueng, ideh bak jalan jih mangat ideungoe. Rhoi jingeu, bukan geumpake, padahai kon, teuma geumeudawa. Pakon raya-raya that geumusoh. Ureueng yang sedang membenci, hati mereka itu jauh. Kalau hati jauh, telinga juga ikut jauh. Di saat telinga terasa jauh, maka mulut akan berbicara kasar. Berbicara yang sangat lebar. Nyan ong watèe ka jiôh. Tapi meunyoe ureueng teungoh cinta, teungoh jatuh hati, nyan hana payah peugah sapeue. Ha? Hana payah peugah. Lirikan mata tahu. Keureuling teuh. Oh. Hana payah peugah sapeue, hana payah peugah SMS di mat-mat até bentang nyang peue makna. Ha, beudôh tanyoe, ha. Ha, meusti ureueng teungoh bulan madu, teungoh paih-paih that. Ha, ilakoe mak-mak, jeuem peurumoh lé ka teulah ijok lé pu. Peue lé lom ngieng-ngieng cen lok, lagak cen nyoe. Lagak. Kiban lagak, ma ideh tabloe. Kai rom nyang teukeudi nyoe. Itu peue lé peurumoh, nyang peurumoh na peurasaan. Kam nyang peureulèe na peue bang kubloe keudè lom, tinggai tabloe laén. Nyang gohlom dawa. Ijok, ijok. Meunyoe ka cukôp meuyum, hana meuyum. Karena teungoh meuhai that cinta. Tapi meunyoe ka dawa, nyoe sapeue tanda jih. Nyang ka mawai-wai tho. Allah keu Nabi hana nyang tersembunyi. Nabi keu geutanyoe juga mandum geubri. Kalau kamu ingin sampai pada cinta Allah kepadamu, cinta dulu nabimu. Cinta Nabi lé. Allah Taala geupeugah keu Nabi Muhammad, peue nyang peureulèe gata lôn jok mandum. Nabi peue geupeugah keu geutanyoe, hai umat lôn, ilôn na keu gata nyoe, lôn akan menjadi penebus bagi neraka kalian. Lôn tipu sagai lôn lakèe, ya Allah. Beuet bèk na umat lôn dalam neraka. Jeuet Muhammad, meunyoe nyan hawa gata. Oh, mangat that di mana? Teungoh-teungoh geupasang badan lé Rasulullah. Nyang jeuet pasang, keu Fir'aun pane pasang. Nyang nyoe umat Nabi Muhammad, akai geuakai Nabi. Akai geuyue Nabi. Meunyoe kon keu, nyan hana khianat-khianat ini. Meunyoe Allah Taala ka neujok, trok. Dan bèk tabayang lé geutanyoe, Allah Taala meunoe, Allah Taala meudéh. Orang yang menggambarkan Allah dengan bentuk sifat macam-macam, lagèe nyoe, meunoe, meudéh, maka dia itu mujassimah. Orang mujassimah itu murtad. Peugah Allah Taala meujaroe, peugah Allah Taala meunoe, peugah Allah Taala meudéh, Allah Taala geuduek, Allah Taala geudong, geudong deungon dong droe geuh. Allah Taala hana gaki. Kan makhluk Allah. Kiban hi lé Allah Taala, hana tatanyong kri. Watée Nabi di Isra Mi'raj geutreun, geutanyong lé para sahabat, "Kiban Allah?" "Saya tidak berhak bercerita. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir." Kon hana geutanyong peugah Nabi. Memang han jeuet peugah. Andai kata geuneuk peugah lé Rasulullah, hana geupeuizin lé Allah. Watée hana geupeuizin, hana peugah. Watée geuneuk peugah hana dalam gambaran. Karena Allah Taala tidak bisa digambarkan. Geuneuk gamba lé Nabi meunoe meudeh. Hana bentuk. Man kiban cit. Ha, kan ka kiban cit. Hana tahu. Berarti meunyo hana tatanyong hana. Meunyo hana, hana tatanyong. Meunyo teukeudi hana, pane na tanyong. Taneuk peugah Allah Taala hana, tanyoe ka beh na mandum. Maka Allah itu ada dalam pengakuan. Allahu Akbar, hana bayangan. Hana bisa geutanyoe gambarkan. Gambaran dalam ucapan Allahu Akbar. Tidak ada yang lain selain itu. Subhanallah, jangan pernah engkau gambarkan Allah Taala dengan sesuatu. Kiban lé Allah Taala, hana tatanyong peugah. Kadang-kadang ikheun lé ureueng. Berarti meunyo hana tatanyong peugah, Allah Taala meunoe kon meudeh kon, meudeh kon, meudeh kon, meudeh lom kon cit. Nyang nyoe kiban cit, hai hana tatanyong. Na saboh treuk teungku nyang hana tatanyong. Tapi nyan kon Allah. Allah Taala kon lagée nyan. Ureueng droeneuh turi maob. Maob. Maob ipeugah-peugah lé ureueng. Nyang jeuet keu peutanyaan, maob nyan na? Na boh na? Oh, na maob. Hai geupeugah lé ureueng na. Taneuk peugah hana, geutanyoe ya teuh. Jameun na teugohlom-gohlom na listrik mantong teut-teut punya teurungkeng, meunyo teukeudi geukheun lé nek di rumoh. Lôn tinggai bak rumoh nek, bak rumoh abi, bak rumoh abi na tinggai. Nyan lheueh beuet Quran, mai tanyoe dang-dang teungoh ka tameng giti lé. Ha, peukab-peukab sidom lé na. Ha, beulaku cép-cép lé. Manyét-manyét karabek. Geupura-pura kheun. Rumoh-rumoh manyét. Ha, bèk gaéh, hana kuteupue hui bak ubé raya. Kan ka trok. Geupeugah haba sidroe. Nyai tanyoe nyang tidak deungoe nyan tantang watée nyan brimob ka itamong. Watée lam darurat tantang ka itamong brimob lom watée konflik beurasa ka itamong teuntra ka. Ka itreun awak meubudé ka. Meunan peurasaan teuh. Na ureueng mantong keumeusasa, hai han deungoe teuh lom. Seungab ka seungab, tapi mantong tameusasa. Ah, meusasa aju. That raya ipai. Na ureueng tanyong, "Soe?" "Sang maob ka trok." Nyan jamok kap han tajeuet po. Nyan bayeue. Hanjeuet mèk-mèk kudeh maob. Na maob? Ho. Taneuk peugah ho, geutanyoe ya. Teukeudi na maob ngon hana nyoe. Ho milée. Peue na, peue hana, hana teuntang. Kiban hi maob. Peue itam hi, putéh hi, panyang, paneuk, raya, ubeut. Kiban hi, nyan pih hana muphom. Tapi, dalam até geutanyoe, dalam pikeran geutanyoe, dalam peundengaran geutanyoe, asai ka geukheun maob, nyan meunoe jeuet. Kiban hi maob? Nyang maob biet-biet lagée ureueng peugah. Nyang keu nyan nyang nyan maob. Soe peugah lé? Hai ka éh keudeh maob éh. Ya teuh, nyang keu nyan maob. Nah, geutanyoe haju peugah. Dalam bayangan, nyan ata nek teucipta jameun. Man Allah Taala na sama ngon maob. Sabab ata hana maob. Maob nyan na, hana. Mai peugah na goh. Nyang peugah maob, soe? Tanyoe goh. Ata nyang tanyoe peugah, nyan kan Allah. Bahagian daripada geutanyoe. Peue kheun Nabi? "Wallah, laisa kadzalik." Allah tidak seperti yang kamu bayangkan. Allah Taala ka lagée nyan. Meunyoe bit na tanyong kiban Allah, Rasulullah neupeugah, meunyoe gata peureulée kiban Allah, nyan pat seumayang teujok lé Allah. Kalau kamu ingin bertemu dengan Allah, nyan pat seumayang. Seumayang lima watée peubuet. Kalau kamu ingin melihat Allah, salatlah lima waktu. Nabi neutreun deuh neukalon hakikat, langsung Nabi kalon berhadapan. Tapi Rasulullah tidak diizinkan menceritakan ini pada siapa pun. Bak Abu Bakar hana neupeugah. Hana geutanyong lé Abu Bakar, sabab tahan jitanyong. Kan mandum nyang ka lheueh neueu Nabi neupeugah. Tugas Nabi pembawa syariat, pemerhati tarekat, pengenalan tarekat. Tugas Nabi pembawa syariat, pembawa tarekat, dan yang memberikan makrifat, bahkan hakikat, dan lain sebagainya. Tetapi Rasulullah watée geutreun Isra Mi'raj, hana geupeugah kiban Allah, kiban meunoe, kiban meudéh. Peue nyang neupeugah Nabi? Seumayang lima watée. Teukeudi meunyoe uroe nyoe na ureuëng jak peugah hana payah seumayang, nyan sama dengan igat nyan na nabi baru saja. Nyoe. Seumayang wajéb. Keupeue seumayang nyan? Sebagai penjamin keselamatan. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Mana go ayat jih lom, "Innallaha yaf'alu ma yurid." Masalah syurga neraka hana urusan geutanyoe. Syurga ngon neraka nyan urusan Allah. Soe nyang geupeutamong syurga nyan hak Allah. Nyang geupeutamong dalam neraka juga hak Allah. Ureuëng seumayang jeuet tamong syurga dan jeuet juga hana tamong. Ureuëng hana seumayang juga jeuet tamong neraka, jeuet juga hana tamong. Karena nyan hak Allah. Nyan meunyo lagée nyan diterjemah, nyan ka dipeureuloh Al-Quran. Meunyoe ureuëng hana seumayang, ijak peugah tamong Quran, nyan payah li ayat saboh. Payah li ayat Al-Quran, paling tidak dua ayat malam nyoe payah hapus. Meunyoe na ureuëng geuteujeuet peugah masalah syurga ngon neraka, kon bak masalah na seumayang ngon hana. Soe-soe nyang geupeutamong lé Allah, ka seumayang, ka seumayang keuh, hana ka seumayang, hana keuh. Haba kah ka beutôi gam, tapi salah. Salah pat? Salah jih karena bertentangan dengan nyang neupeugah lé Allah. "Ma salakakum fi sakar?" Jawaban orang-orang yang masuk dalam neraka sakar, "Walam naku minal musallin." Kami punya salah besar. Apa salahmu? Selama di dunia kami tidak melakukan salat. Berarti ureuëng hana seumayang lam nuraka geukeubah. Kiban cara ureuëng ijeuet peugah masalah syurga ngon neuraka nyan kon urusan tanyoe, nyan urusan Allah. Teukeudi keuneuk peutamong lé Allah Taala, adak hana taseumayang, jeuet jitamong dalam syurga. Nyoe neupeugah syurga droen. Nyoe syurga Allah Taala hana. Meunyoe teukeudi na nyoe ayat Quran nyoe ho tabah. Fawailul lil musallin. Nyoe ho tamé. Nyan ayat bela-bela diri, Iblih nyan. Hanjeuet jih, tajak peugah Quran meunoe, tajak peugah Quran meudeh, peugah lagée nyoe, peugah lagée jih. Nyan hana muphom beda peugah. Karena Allah Taala ka lagée peugah, "Wala taqulu bima la ta'lamun." Nyang hana muphom ka iem dah. Bèk ka peugah hana muphom. Na aturan. Isra dan Mi'raj, Nabi berjalan begitu cepat. Kenapa? Karena yang Rasulullah jalani, yang ingin dijemput di Rasulullah bukan perkara kecil, perkara besar. Nabi geujak cok seumayang. Seumayang nyan peue lé tiang agama. Pondasi Islam itu sembahyang yang benar sesuai dengan ilmu yang ada. Ad-dinu asasun. Di antara asas pondasi agama sembahyang. Nyan bahan baku jih. Meunyoe bangunan botol, semen, ataupun busoe. Ha. Rumoh terdiri daripada beberapa elemen bahan bangunan. Meunyoe hana gét pondasi, nyan hana peue tapeugét bangunan. Reuloh hai, roboh. Nabi neujak cok seumayang ngon peue neujak, ngon burak, bagaih that trok gob. Soe jak teuma? Nyang jak Rasulullah, nyang mé Allah. Barkun secepat kilat. Barkun itu bahasa Arab. Dalam bahasa terjemahan, barkun nyan kilat. Kecepatan larinya bagaikan kilatan kilat. Nyan meunyoe taneuk jak peugah ata nyan, meunyoe taneuk peulogika dengan pikiran, kok panyang masalah. Berarti burak nyan kok tinggai peue? Nyan dubna tajam trok lagée meublend kilat, blend kilat ka gadeuh. Na geupakée sabuk pengaman. Na ipeue-peue ôk. Paih geumumat. Itu nyoe kan nyan bayangan teuh. Neupike droeneuh Honda Jupiter nyang ireklame lé Komeng nyan meuh. Até ipuplueng duroh bulée iték. Kon, bu, kon. Burak, burak kon Jupiter. Kon Yamaha Jupiter. Sampai bukah bajée-bajée. Burak kendaraan paling cepat dalam terbangnya, dalam larinya, tapi dia senyaman-nyamannya. Karena yang membawanya adalah supirnya Jibril, Nabi nyang duek. Beudôh beurangkat. Sigoe jak langsung tepat sasaran. Kenapa? Supir jeulaih. Nyang mé tarekat, Pak. Meunyoe teukeudi supir masalah, jalan taituho mandua teuh antara supir ngon peunumpang, santeut hana meuho jalan. Seutôt jalan bak Google, meunyoe paih ulée, paih ulée. Teukeudi meunyoe habéh pakai, iem nyoe. Meuisoe na. Tanyoe hana meuho jalan. Hanjeuet engku seutôt agama ngon Google. Seutôt agama ngon mursyid. Google nyan kan mursyid jih. Jih peugah haba meunurot bayeue. Nyan hana bayeue, hana peugah. Iem nyoe. Ha. Jadi watée Nabi neutreun, aman, sekali turun langsung bisa tentram. Tugaih Nabi peue? Neujak cok sembahyang. Makanya nyang taneuk peugah bacut treuk, tanyoe bék hireuen teuk. Nyoe untuk tajaweueb lé geutanyoe. Kita jangan termasuk para pendengki. Apalagi bergabung diri dengan para pendengki. Uroe nyoe cacian dan makian macam-macam duek. Watée Nabi geupeugah geujak ngon burak, Abu Lahab han teurimong. Hana mungken Muhammad peugah ata nyan, meucok ata jih nyan. Bék lé peugah na burak meuguda cai rumoh. Meunyan pih na ata gob jok kai peudaleh-peudaleh judu. Uroe nyoe gurée-gurée tanyoe, ulama-ulama geutanyoe, watée gobnyan geujak bagaih trok deungon kendaraan nyang lumayan, peu kheueh ata droe ataupun ata gob jok, pakon gobnyan peureulée keu ata nyan? Dan pakon na ata nyan bak gobnyan? Hai, meunyoe buet jak peugah seumayang nyang cocok burak, hana teumpat bloe. Teukeudi ureuëng abu-abu tanyoe nyang ka tuha-tuha geuh nyoe, ureuëng pimpin-pimpin agama uroe nyoe, meunyoe gobnyan hana kendaraan nyang normal geujok lé Allah, ka na tageubloe. Ada geujok, sabab meunyoe teukeudi hana geujok, adak tabloe that hana cit. Teukeudi adak tahareukat that nyang hana geubi péng hana cit. Pakon uroe nyoe na beurita bangai? Na ureuëng nyang dengkinya luar biasa. Ureuëng dengki jih han ijok, gob jok han ibi. Nyang keu nyan ureuëng dengki. Kiban hi ureuëng dengki? Jih han ijok, na ureuëng jok han ibi. Han ibi jok. Hai ka jok keu jih ngon keu bueng, ka boh-boh keu jih. Mangka soe teukubi keu kah, hai kah ka bi keu kèe, keu jih bèk keu jih. Peue urusan jih? Nyan dengki. Bakhil nyang kelewatan. Syuhun muta' dalam bahasa kita. Kikir yang telah melampaui. Wajar gobnyan ata nyan geujak. Nabi jameun ngon peue geujak? Ngon burak. Peubuet, peubuet pakon Nabi neujak ngon burak? Ngon bagaih trok. Ho neujak peureulèe bagaih that trok, neujak cok seumayang. Peue teuma seumayang nyan aturan dasar. Kita akan dibentuk oleh salat. Aqimis salat, dirikan salat. Artinya apa? Amalkan salat itu di luar salatmu. Sembahyang tepat watèe, nyan keuh sembahyang. Geutanyoe nyang sembahyang, até geukheun aqimis salat, tetapkan salat itu dalam kehidupanmu. Di luwa sembahyang tanyoe beulagèe tapeugah lam seumayang. Nyoe nyang geumaksud. Sembahyang lam seumeujid. Até luwa seumeujid kiban akai teuh. Lam seumayang tapeugah wajjahtu wajhiya. Lam seumayang tapeugah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Oh watèe ka trok u luwa seumayang ka laén ceurita teuh. Ka iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Ka meubalek ayat. Ka tulak-tulak tarék teuh. Nyan neujok keu lôn, ya Allah, kubi keu droeneuh. Hai meunoe. Meukaôi. Nyoe unda raseuki keu lôn nyoe, ya Allah, Teungku, meunyoe teukeudi trok lagèe reuncana, ya Allah, ibayeue lagèe reuncana, lagèe peugah. Lôn jok seumén, ya Allah, 50 boh sak keu seumeujid. Teukeudi meunyoe mudah raseuki lôn, ya Allah Taala, kumeuseudeukah keu pulan. Lazem ateueh lôn kumeuseudeukah keu pulan. Até taseumayang tapeugah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Keu droeneuh kuibadat, bak droeneuh kulakèe tulông. Oh watèe, ya. Ai luwa seumayang nyan tulông lôn, ya Allah Taala, kujok. Man kan iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu. Berarti tanyoe hana tapeuudép, maté hana lagèe nyoe, hana akhlak bagi. Tanyoe hana sesuai dengan bacaan teuh. Kehidupan geutanyoe tidak sesuai dengan apa yang telah kita ikrarkan. Ini pengkhianat namanya. Sampai dengan kapan pun geutanyoe han deuh hukum kebenaran nyang ka lheueh geuba lé Rasulullah. Maka melalui dengan buet malam nyoe, nyoe jeuem ka siteungoh 12. Ha, nyoe teungeut hitam. Ha, teungeut gohlom. Meusambung-sambung, meusambung-sambung, hana ta-i lom. Ha, insya Allah Taala, meunyoe hana halangan sapeue, nyoe lôn peugah nyoe kon keu lôn jak surak, lôn jak peugah meunoe, lôn jak peugah meudéh. Tetapi lôn peugah nyoe karena tanyoe manusia na leubeh-leubeh kureueng, bak tameuduek-duek, bak tapeugah-peugah haba, kadang na teupeh-teupeh peurasaan droeneuh, na nyang hana nyaman droeneuh dengan pembicaraan, adakala lain dan sebagainya, ngon sikap lôn, ngon cara lôn. Ha, ataupun na dua teuh lôn ngon ureuëng droeneuh. Ha, na utang, baik utang harta ataupun utang bicara dan utang-utang yang lain. Ha, meunyoe mungkin terbayarkan malam nyoe, insya Allah Taala tabayeue. Meunyoe teukeudi hana mungkin lôn bayeue, meunyoe nyan jeuet neupeutunda, neubri watée untuk tatunda. Karena tanyoe manusia, andai kata meunyoe memang mesti dengan lôn lakée keuudoran, lôn lakée keuudoran. Bagaimana Nabi neupeugah, lôn keuneuk jak musafir, ya. Musafir yang melewati dua marhalah. Bék sampai han jeuet lôn jamak kasar seumahyang. Orang yang bermaksiat dalam perjalanan, orang yang membawa, yang berdosa, dengan dia bermusafir, dia telah melakukan dosa, maka dia tidak diizinkan untuk menjamak kasarkan salatnya. Bék sampai lôn han jeuet lôn jamak kasar seumayang. Maka nyoe lôn lakée meu'ah bak rekan sahabat bandum, teukeudi meunyoe memang payah lôn bayeue, ata nyan tabayeue. Meunyoe hana ngon lôn bayeue, maka lôn meujanji akan lôn bayeue. Nyang jeulaih, bék neupeu-utang. Bék neupeu-utang lôn tanpa keujelasan. Meunyoe memang na bahasa nyang teupeh peurasaan ataupun sikap dan lain sebagainya, kadang-kadang nyang ka u likot, ureuëng droeneuh bak tajak-jak bak jalan gabuek-gabuek, ureuëng droeneuh na ngieng lôn, lôn hana lôn ngieng droeneuh. Neuklakson Honda ataupun neuklakson moto, hana lôn balah klakson ataupun hana lôn ngieng, kon sombong. Droeneuh meuri teupeh peurasaan kadang, seolah-olah tak dihargai ataupun lôn nyoe sombong. Nyan hana lôn teupeue, tapi droeneuh ka lheueh teupeh até nyoe, malam nyoe lôn lakée meu'ah. Ho neujak biya, lôn keuneuk jak musafir siat. Padum-padum uroe, kadang 14, kadang 15, kadang hana meuteuntée. Selama dalam safir nyan, jamak kasar sembahyang. Maka oleh karena nyan, bék sampai mutang lôn, nyoe lôn lakée meu'ah. Sabab nyan peurintah agama, nyan hana geupeurintah mudah-mudah. Tiep meu'ah-meu'ah, kon lôn jak peugah keu ria. Ho neujak lé biya. Reuncana lôn keuneuk jak saweue Rasulullah. Hana lôn kheun jak umrah, takot han trok. Kadang-kadang reuloh han trok keudeh. Reuncana lôn keuneuk jak ziarah Rasulullah. Memang reuncana nyang dasar lagée nyan. Oh, na keuseumpatan untuk tajak umrah, umrah. Sabab awai trok u Madinah ilée. Pajan beurangkat, insya Allah dalam 2 uroe ikeue nyoe, uroe Hameh. Uroe Hameh nyoe beurangkat, nyoe hana balek lé u Jeunieb. Berarti nyoe teubiet Jeunieb, memang teubiet untuk jak musafir. Nyoe teukeudi lôn balek u Jeunieb, han trok tabalek. Karena malam singoh pih na acara, malam Hameh na acara biôh, han trok tajak jak woe. Uroe Hameh, lôn lakée doa bak ureuëng droeneuh. Semoga trok bak tujuan, bék na halangan dan rintangan bak jalan, peunyaman suasana dan keadaan. Droeneuh nyang meudoa keu lôn, lôn doa keu ureuëng droeneuh. Teuma meunyoe neutitip bak lôn meuseu, Abiya peutrok saleuem kamoe keu Rasulullah, meunyoe sidroe-droe Teungku, nyoe han kureueng po. Habéh lafaz. Nak tuléh na ureueng droe nyoe biar na peutrok saleuem lôn. Pribadi, meunyoe pribadi-pribadi nyan bèk na ju. Poh androng. Ha, meunyoe biet ka tapeutrok sidroe-droe, kan sibeulé teungoh uroe abéh. Ha, berarti meunyoe teukeudi neupeuizin tapeutrok ateueh nama jamaah, insya Allah. Ha, berarti, ha, tameudoa beutingat teuh. Ha, tasampaikan, ha, nyang bahwa saleuem kamoe teuh, tapeugah droe keudeh, "Ya Rasulullah, saleuem ureueng nyoe, umat droeneuh, jamaah beuet bak kupi nanggroe." Kirim saleuem keu droeneuh Rasulullah deungon lafai, "Assalamualaika ya Rasulullah." Meunyoe jeuet lagèe nyan, tapeutrok. Meunyoe han jeuet, na peutrok droeneuh. Hanya, pun sibuk lôn. Ha? Ha. Jadi, insya Allah Taala, ha, nyoe beuneupeumaáh, beuneupeuizin, beuneuna utang-piutang, karena adat ban barangkaban, ata nyan beutingat. Tanyoe han jeuet jak musafir, meunyoe na utang sajan teuh, tanyoe na utang nyang payah tabayeue. Nyan han jeuet teubiet saho tanyoe u luwa balat, u luwa nanggroe tanyoe, u luwa daerah droe teuh, han jeuet teubiet keucuali izin ureueng teumpat tamutang. Payah lapor. Lôn keuneuk jak u Medan dia, dari Banda Aceh dia jak u Medan. Nyan ka jok. Peugah, hai nyoe keuneuk jak u Medan dia. Mau buka peugah bak lôn kah jak u Medan. Hai dia kana utang dua teuh. Hai nyoe. Pajan ka bayeue teuma utang. Nyoe keuneuk peugah ka lôn meunan péng, tapi keuneuk kujak u Medan kuambil péng. Ha, ka peumeu'ah. Meunyoe tateubiet u luwa balat, utang nyang pakriban, utang nyang ka memang trok bayeue. Meunyoe utang dalam tempo, gohlom trok watèe nyan hana tapeugah hana beubeue, karena gohlom trok. Tapi nyang gèt geupeugah, sabab gèt tajak nyan gohlom teuntèe trok tawoe. Nyan peurintah. Meunyoe hana geupeurintah, pih lôn hana kupeugah. Ha, nyang seubeutôi jih sigeuyue jak geuyue seutôt sidroe-droe. Jaga-jaga seutôt pih hana teudoh seutôt. Ha, lagèe geupeugah geusunatkan bak ureueng jak haji geuyue jak rata rumoh jiran tetangga geuyue lakèe meu'ah mandum. Sabab tanyoe musafir, musafir jauh. Sabab nyang geusunatkan bak ureueng jak haji dan umrah, geuyue meudoa beutrok jak u teumpat, beutrok jak keudéh, beuék geupeubuet rukon beuseumpurna, hana geuyue meudoa beutrok woe. Nyang gèt pakriban, hana woe. Mai droe na biya pakriban, hai droe keu bakat. Sabab kan tanyoe kan dua teuka musyawarah, kiban geupeugah lé Allah Taala. Meunyoe teukeudi lé phon beutrok tajak. Oh, meunyoe teukeudi hana woe. Kiban tapeugah ma, di ureueng ka geujak-jak dong ka hana geuwoe cit. Lé ureueng ka geuwoe nyang geujak lom. Dong jak-jak woe keudroe, nam nyan ka geuwoe lé jih. Hana tatu'oh, katanya. Tetapi yang geusunatkan, cuman diminta doa untuk hadir dan menyelesaikan tugas. Kalau seandainya baik pada Allah untuk dipulangkan, ya pulang. Ha, tapi meunyoe teukeudi trok tawoe, meumasalah, hom, pulang bak Allah. Meunanlah kira-kira. Terima kasih. Teuma untuk leubeh nyaman, perasaan lôn, lôn lakée bak ureuëng droe mandum jaroe 10 di ateueh ulée, teukeudi meunyo na teupeh haba peurasaan dua teuk, nyoe lôn tuan lôn lakée meu'ah dari lubuk hati lôn nyang paleng dalam. Ha, ka syarah meu'ah. Alhamdulillah. Terima kasih. Assalamualaikum, Ambiya, kiban hukum asuransi kendaraan? Kiban cara tamong nyan? Tanyoe tabloe moto, ataupun tabloe Honda. Dalam tabloe moto ataupun tabloe Honda, teukeudi andai kata terjadi kerusakan, kecelakaan, pihak penjual menawarkan asuransi. Kalau seandainya rusak moto geutanyoe dalam masa tanggungan asuransi, berarti akan dibiayai, akan diperbaiki tanpa diminta biaya. Meunyo na reuleuh moto geutanyoe, tajak peugöt. Tanyoe tabayeue asuransi baru meuseu, padub meuseu tabayeue, 2 juta ataupun 4 juta lam situ. Reuleuh kendaraan geutanyoe watée tapeugöt habéh péng kadang-kadang trok 20 juta, nyan laba geutanyoe. Meunyo teukeudi hana reuleuh-reuleuh, nyan berarti Laba awak asuransi. Hukum jih pakriban? Meunyoe ada yang menyakiti, tidak ada keikhlasan di dalam puteranan perjanjian, dalam akad, nyoe geutham. Nyan sama lagée lotre. Meunyoe musibah, dibayeue. Meunyoe hana, ka hana. Meunan cit lagée asuransi-asuransi laén. Teutapi meunyoe geutanyoe tatamong dalam asuransi deungon sifat tolong-meunolong, meunyoe reuloh mantong geutanyoe, berarti tulông tanyoe. Meunyoe teukeudi hana reuloh mantong geutanyoe, sama deungon tatulông jih. Meunyoe buet tolong-meunolong, ék taniet lagée nyan, that hana buet. Teutapi le teungku, ureuëng watée geutamong asuransi hana musibah-musibah geuh. Ka geubloe mantong-mantong, hana reuloh meusigoe. Nyang pépé. Nam peue ca keu cue pengke jih, ureuëng geujok. Ya geukeupeue ureuëng kapeue, watée ka hana ka meudéh. Nyang meunyoe lagée nyan gét bée. Karena timbul kecurigaan suudzan kepada ureuëng laén. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Apabila ada seorang anak sekitaran umur 13 tahun, dia meminta izin sama orang tua ingin mempelajari semua agama. Yang menjadi pertanyaan, Abiya, kita sebagai orang tua yang beragama Islam, bagaimana tindakan kita sebagai orang tua kepada anak tersebut? Kalau kita melarang, takutnya si anak mulai penasaran terhadap agama. Kalaupun saya sebagai orang tua menyuruh, takutnya si anak jadi kufur. Bagaimana sikap kita orang tua? Sang nyang geupeugah lé nek tajameun, hai nyak bék panyang-panyang that kajak sikula jeuet keu kafé, teumasok nyan that. Lôn na kudeungoe jameun. Tingkat lôn manyak jameun na lôn deungoe ureuëng tuha kheun. Tapi bék teupèh-teupèh nyoe. Bék bungéh-bungéh nyoe. Nyoe haba ureuëng jameun ilée beuh. Teutapi meunyoe andai kata geutanyoe tapeubuet ata nyoe tajak reuncana untuk menguatkan yang masih lemah dalam bidang agama, nyoe hana jeuet keu masalah. Kheun ureuëng jameun, hai aneuk meutuwah, bék panyang-panyang that kajak sikula, takot-takot kah jeuet keu kafé. Nyan na bahasa ureuëng awai. Putra. Ya. Ya. Yang belum ada dalam grup WA, tolong tunjuk tangan, biar dibagikan barcode. Pengumuman selanjutnya, infak untuk GKU pada malam nyoe 1.300.500 rupiah. Tiep malam na 500, hai uji. Ngam na jadi. 1.300.500 rupiah yang ka terkumpul untuk pergerakan GKU. Teukeudi meuseu lagée peurtanyaan tanyoe, aneuk miet geutanyoe watée gobnyan dalam pendidikan umum, dalam buku agama ada pelajaran memperkenalkan agama yang ada dalam negara kesatuan. Na padum-padum macam agama. Teuma tanyoe ureuëng Islam tajak peuturi agama laén bak aneuk geutanyoe nyang Islam, jeuet. Meuagama droe leubeh turi kiban cara tapeuturi agama gob. Meunyoe teukeudi hana tapeuturi bagi, ék jeuet keu peunasaran jih, tailah daya lé geutanyoe, bék sampai aneuk geutanyoe ijak turi ata agama laén. Nyoe salah-salah tapeugah dianggap radikal deh. Tetapi yang na dalam Islam, inna dina indallahil Islam. Agama yang na tong Islam. Yang kon Islam, nyang kon. Mai peugah nyan agama bagi ipeugah-peugah. Sabab agama nyan untuk keselamatan, ketenangan. Agama yang sebenarnya tatanan kehidupan. Tidak ada tatanan yang menyelamatkan kecuali dalam Islam. Tajak perkenalkan agama lain bak aneuk nyan salah total. Mungkin di antara bahasa ureuëng awai nyang geupeugah, hai aneuk meutuwah, bék panyang-panyang that kajak sikula jeuet keu kafé, takut-takut yang dimaksud adalah kufur nikmat. Geutanyoe roh hana nyaman dengan aturan nyang kana. Man sikap ureuëng chik bagi nyan peulan tapi pasti, ajari aneuk geutanyoe sampai mereka mengerti. Selanjutnya, Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Selama ini saya selalu teringat akan kematian. Göt. Nah, cit geuyue ingat-ingat katanya. Nyang hana ingat, nyang hana teuingat nyang susah. Apalagi kalau ingat perbuatan saya. Rasanya, oh ya. Rasanya perbuatan yang salah, perbuatan saya salah semuanya. Yang saya selalu sesali ya, Biya, waktu muda hana teuingat keu meuti. Sekarang 'oh watée ka umu ka 50 thon, ka bayang-bayang katanya, meunyo bit hana bayang pih nyan ka bit-bit brok akai nyan. Maukah Allah Taala memaafkan dosa saya yang telah saya lakukan pada masa lalu? Lebih baik sadar di saat geutanyoe ka tuha daripada geutanyoe jawai 'oh watée muda sampai trok jeuet keu ureuëng tuha. Hana teuntée droe. Awai tanyoe salah keu ulôn macam, desya macam-macam, dum mandum manusia na salah. Teutapi watée uroe nyoe umu teuka leubeh kureueng ka 50 thon, 45 thon, 55 thon, 60 thon. Uroe nyoe geutanyoe menyesali dan sangat menyesal. Kenapa usia geutanyoe nyang dilée tapeuabéh bak ata nyang hana berfaedah, yakni hana tamita ileumé agama, sehingga kita selalu dalam dosa. Pertanyaan nyang geuteumanyong, peue ék geupeumeu'ah dosa-dosa tanyoe nyang lalu lé Allah? Meunyoe tataubat nasuha, tidak ada cerita tidak dimaafkan. Artinya, bertobatlah sesuai dengan kesalahan. Tanyoe na tinggai seumayang, kaza seumayang. Tanyoe na tinggai puasa, takaza puasa. Na fidyah nyang ka memang wajéb di ateueh, wajéb tabayeue di ateueh, hana takaza-kaza puasa, tabayeue. Na tagob, tapulang. Na buet-buet desya nyang laén nyang hana mungken geutanyoe peugah intan nyoe, tapi tanyoe ka lheueh tapeubuet. Allah Taala hana geutôp pintoe taubat kepada orang yang bertobat. Taubat yang benar, meunyoe tanyoe baru beutôi tatobat beutôi, baru benar-benar bertobat di atas cara yang benar, ibadat tapeubuet, seumayang takaza, jak beuet teungku, bék tapri. Nyan baru beutôi taubat. Ureuëng peugah taubat hana geujak beuet, nyan gobnyan geupeubuet buet ibadat, tapi meuikat dengan dosa yang lama. Nah, sabab hana jak beuet nyan dosa besar. Selanjutnya, saya punya hutang sama teman. Di saat saya mau bayar utang tersebut, teman itu tidak tahu lagi entah ke mana. Saya sudah berusaha mencarinya, tapi tidak ada, hilang jejaknya. Gimana solusinya, Teungku? Sementara hutang itu wajib dibayar. Meunyoe tanyoe na utang ngon ureuëng, utang nyan teuingat teumantong. Ka treb utang, nyoe uroe nyoe ka na péng, taneuk bayeue ureuëng hana tateuhôi lé. Alamat gobnyan ka gadôh, karena sama-sama tanyoe meurantau. Peue keu ka geuwoe u gampông, ka lheueh taseutôt u gampông juga hana geuideh gampông. Ka putôh asa geutanyoe, keuluwarga ka hana taturi, kiban cara taseumike keu utang nyan. Nyoe keu utang gobnyan, utang tanyoe keu gobnyan kiban cara. Meunyoe bit ka hana tateuhôi lé, maka nyan geuyue cok, putra nan ukuran nyang tanyoe meuutang, nyan jeuet tameuseudeukah di ateueh nama gobnyan. Tapi, meunyoe singoh gobnyan ka meurumpok ngon geutanyoe, ka lheueh taniet, tacok péng tajak tiek lam céléng seumeujid, taniet ateueh nan gobnyan, yakin tanyoe gobnyan hana lé. Lheueh tatiek lam céléng seumeujid, mantong nyan ka gobnyan jeuet keu bileue seumeujid. Oh, tasungke céléng tadi. Nyan meunyoe meurumpok po, meunyoe geupeuizin, berarti ka tatiek u dalam nyan hana payah lé. Tapi meunyoe geupeugah, "Keupeue neutiek lam céléng péng lôn, droe kumpul jak urotan," nyan payah bayeue lé. Sabab hanjeuet meuseudeukah ateueh hak ureuëng laén. Nyang teulhèe, apakah foto album haram kita pajang di dinding rumah? Katanya malaikat rahmat tidak mau masuk kalau ada gambar yang terpajang di dinding. Berarti keunoe ngeujak nyan. Ha, jai foto ureueng. Ijih nyang geukheun han geubi patong berbentuk. Tapi nyan gamba, bukan ureueng. Andai kata, bukon taneuk pasoe nyamong, hana tadong siblah. Meunyoe tadong blah deh, ta-eu, ék deuh na blah nyoe. Ha? Hana. Cuman na nyang peugah nyan meunyoe teukeudi na gamba nyan, ini tu dum pulang kulét nyan hanjeuet. Akan na. Nyoe meunyoe model-model lagèe nyoe ureueng etno nyoe sikhan. Udép nyoe etno ureueng. Na gaki. Pusat tan jantong. Na ureueng paneuk-paneuk etno. Hai pruet. Ha, artinya hana teurimong gamba yang bahwa itu makhluk yang bisa dihidupkan dan menyerupai. Nyan putranan warna. Hana peue-peue, ha. Nyang peue-peue, teuma na goe nyang peugah peue-peue, nyang teukeudi ka pakat peugah na goe ureueng peugah peue-peue. Meunoe tan. Idroen nyang galak neupakat. Meunyoe bak lôn hana peue-peue. Meunyoe idroen peue-peue, bèk neulat. Ka nyang ilôn biar kutanyong huköm, nyang kupeugah nyoe huköm keuh. Karena keuneuk peugah ilôn nyatanya hana peue-peue. Memang geupeugah hana peue-peue, teuma geupeugah itu kujih peue-peue. Ah, dah neupiléh. Sabab inoe dalam donya nyoe, geutanyoe berhak memilih, tetapi harus ada dalam kebenaran. Beda-beda itu biasa. Nyang bèk jeuet keu dawa. Kiban cara taseumike Allah Muhammad, Muhammad Allah. Wah. Allah Muhammad, Muhammad Allah. Tiwa droe. Allah Muhammad, Muhammad Allah. Allah Muhammad, Muhammad Allah. Muhammad tu Allah. Prang nampu. Kiban tapike, kiban tasikapi di ateueh pembicaraan Allah Muhammad. Muhammad Allah. Beutôi, Allah nyang peugöt Muhammad. Muhammad nyang neucipta lé Allah. Soe Allah? Nyang cipta Muhammad. Muhammad nyan soe? Nyang geucipta lé Allah. Di mana tajaweueb? Meunyo Allah peugöt Muhammad, Muhammad peugöt Allah Taala, nyan ka pungo. Iya, karena Allah Tuhan, Allah Zat yang mencipta, Muhammad itu makhluk yang dicipta. Na ureueng peugah, ha, teukeudi meunyo na ureueng peugah, Allah Muhammad, Muhammad Allah. Kiban Muhammad Allah, Allah yang menciptakan Muhammad dan Muhammad pula yang menzahirkan Allah. Nyan nyang salah-salah deungoe lé ureueng, Allah Taala nyang Nabi Muhammad. Ngon kareuna na Nabi Muhammad jadeh na Allah. Allah Taala hana meukareuna-meukareuna. Itu salah. Man Allah Muhammad, Muhammad Allah, nyan meunoe tapeugah. Allah yang cipta Muhammad, Muhammad itu makhluk yang diciptakan oleh Allah. Nyan meunan nyang aman. Oh, lom. Kabeh. Kaji nyang ka poh 12. Habéh lé. Cik kubah. Uman lom bu. Ah, tak uman. Nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panitia pelaksana Uroe Thon Haji Abu Ibrahim Waila beserta doa bersama persaudaraan ulama dan umat Islam di Aceh. Mohon kepada semua umat muslim di mana pun berada, memohon uluran tangan, sukseskan doa bersama persaudaraan ulama dan umat Islam yang ada di Aceh khususnya. Berarti nyan ka neujok amplop untuk acara ulang tahun Abu Waila yang diadakan sekalian dengan doa bersama dengan gurée-gurée dan muslimin dan muslimat yang akan neupeuduek eunteuk di wilayah dua, Aceh Timur, Aceh Tamieng, Kota Langsa dan Lhokseumawe, Aceh Utara. Nyoe kheueh ka acara jih nyoe treuk bak tanggai 25 sampai dengan tanggai 30 Rajab. Di ateueh uluran tangan geutanyoe, semoga beubeureukat, ubé nyang mampu adak jeuet bék tapeulewat. Neubri keubeureukatan lé Allah. Tajok bacut-bacut saboh, kadang hana trok tajak bak acara, tetapi nyan untuk taniet laju, taniet seudeukah keu Abu, keu almarhum, dan taniet kepada kedua ureueng syik geutanyoe dan ahli keluarga. Insya Allah, nyan ka aman nyan meunan taniet. Pengajian malam Latha ukeue bak 6 Februari yang akan geuisi oleh gurée geutanyoe bersama Abia Merdu. Nah, berarti pengajian Kupi Nanggroe Latha ukeue neuisi, neupimpin lé gurée geutanyoe Abia Merdu. Selanjutnya pengumuman lom, bak malam Sabtu nyoe, tanyoe taék beuet saban-saban di pengajian Tasafi provinsi, yaitu pengajian Tasafi pusat yang bertempat di tempat biasa di Masjid Raya Baiturrahman, yang akan mengisi pengajian oleh Yang Mulia Ayahanda Bibi. Insya Allah, menurut edaran undangan nyang ka itamong, meunyo hana halangan dan rintangan, berarti pengajian malam Sabtu nyoe di Masjid Raya Baiturrahman nyan akan diisi oleh Ayah di Jeunieb selaku Ketua Huda Aceh. Tatulông peugah-peugah, tameuperamé-peramé, karena nyan amal sebagaimana yang sedang kita bicarakan dari awal hingga dengan tanpa batas waktu yang ditentukan. Semoga geutanyoe bisa hadir, beubeureukat geubri lé Allah fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Iban? Kan ka peugah. Habéh-habéh pengumuman. Berarti amplop nyan neupulang malam nyoe jeuet, neupulang malam Latha ukeue pih jeuet. Meunyoe pulang malam nyoe, neuboh bubena muda, meunyoe ka treb nyan ka iman. Sang na. Tapi göt tapulang Latha ukeue kadang. Meunyoe tapulang Latha ukeue kadang ka rayeuk beulanja bacut treuk. Hai ka tamita lom.